cha jong hin sung uvin tin, hiche masang chun kipat a pat a, abul a pat a taona a in pat jiu ahi jeh chun tun hin jong keiho lah a, ahin ka u Lhunjang taona chadonna ding hihen, phat lou pat ding hijongle, taona khat hin man ti hin tin cheu ta le phat lou pat ding cha lou. Ingailu uva, ingjing van le lei Pathen. Tapa ka gamsung u thunom bou tam. Gam mei ka banga meikhu dimset lah tabanga hi Pakai nachate tuni lha jong hitabang damna le phat pha neipeh jal uvin. Phat masapen in kakipah u, namin loupi kahin thangvah uve. Kachai theina ding kalah uva naset navai eihom diuvin. Tuchang, hicheng a hi ingailu uva, hingjing ka Pakai Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. Chadonna ding jao, chadonna ding jao te. Nupate ti ding mai dan tin. Nupate in nina, nahung vaikon ding dan ham tia nina seipeh ho. Bang chun, bang chat chun hung vaikon jing u jou hih u jongle, tun lha din keiho in jong, jo kham kham, hinkhoa hung vaikon kahi uvin. Nupate in nina vailhah nau chu ahile, akeng ding thingjung ho khosa. Man lamkai a nahin kai diu ti chu ahi. Ahinla, tulai in, hiti chung chon a chun, thi ahi, da ahi. Hiche jing chon a chun, hiche hi tulai in, loi, na kong lhah lai ahi jeh hin, keiho in, hiche chu kahin bol jou hi. Hiche hi nupate in jong nahet diu kakinem uvin. Tuni lha a kahung vaikon ho hin koi doh na thei dingin, tubul pa in kuja kat nin la pi nin la. Hiche hi lutom hung hin tin, hiche hi laisui tin dan ahin, hiche teni chu hung hin tin aban le, hi sakhi in kan pouvin, chule dah hi, tulai in dah hi kimu jou behseh pon, hijeh chun dah tel in bel kahin pouvin, tubul pa hin ladoh in tin, hin koidoh in tin. Hiche hung hin tin. Aban in hiche hi sum lakh 1 ahi. Le, hiche la chung chon a hi, amai kai a, hiche hi dangka 2000. Hiche hi hung hin tin. Tuni lha a, keiho, natuteu, manmol tah a kahung vaikon nau, hicheng hi hung hin tin, pute, nupate in hiche hi pha nasah na uvam, nahin vetpeh uvin lang, hiche jong teng le chun, keiho phat khat nahin pe kit uvin lang na, vetsah phat lang, kahin boh thei sun u, hicheng ahi ti chu, kahin koidoh thei u, hicheng hi tante. Kei la ka u. Alen pen. Ka nu hi, chu tua na tang ko chu kei, alen pen. Pasal thum ka hi. Ya, jama ka u alen pen hi. Chule ka u nu hi. Chule, keiho hai le. Masa hi bang uva chu. Kum mang dinga hi na paneo te. Ka pa te li la a, a thum chan na pa, cha chu ka hi bou. Chan. Ai a chu, ka u pen pa hi, kon dei ya chu. Nu a pa le te chu a min, nu a pa le. Chilang a ki ho, na ka yo sa su min su. Nu a pa ti na su ki ho, kon pa su. Hiche le, hiche le, Ngamang to Pengbong, au ko pen kiti. Neisi la. Neisi. Ya, chama, pa ko tang lo wa nga. Chapa ang hun ni. Alung kop dan dan cha tu chung kin man diu hi. Chu hin tin, che le, Gangpao kiti tan tin. Sijang pu, chule mama khut ma ho ding a, Gangpao hin. Kei, ama hen. Kei chunga nu, keiho ucha thum kahi. Pasal thum numei ni nga kahi. Kei chunga nu loipa. Sui tin, adang hi loi kiphun lou mo. Adang hi kiphun tau na. Mama va ni. Mama va. Ma, ma. Em le tu sai ko. Ka pa te ho la. Ka pa te ho, anun ten. Tu wai pa na ma. Ma long tu na hi, jing na thai ni ko diu. Tin diu wa hi. In lang a ko na, mo mo lang. Kona kona kiti le ama hi, hung thei ham ham ahi. Jing la ko hung dia thu keu ahi. Ahinla, tarik 8 la, ipi ham, ni pen, Home Minister pa, thu chu en le, eiho ni chu oppose kibol le. Hung kibol le, a chu nu khat le chi le va le nu, i khat le ati. Hung kisoh kei ta. Ama hi, thu um le ta, ama hi. Achapa thu, angsan tah hung ahi. Chan chu, ai kimuto na uva hi ta la chu. Ni lo ni lo sa ya, ka hung tin mo. Ayo kipa o ya ka tin ni ki mo yan. Ka pi pu o hi khan ko to ni thu tamtah sei da in ka tin. An hin pu o ke ni sing to in ka tin, ki ding ya si vai ho tin tin na. Sum hi a bon bon a la khat le. Ijat ham? 2000 na. Hena sim tiu kim ke na. Na. Kim kim na te hin ko ni la na. Lutum. Lutum lai jui hi alhangpi a benu hin le lang che he, pi lai ipi um am na. Abang lai um na. Oi pon jam ne he. Kom ma ai la pe pe na na sei ding. Pi lai um te nan mo na ki pe. Na. La si jong ni te kino le. Kivang hi, kivang hi ka sei ding ahi, atah a lhem ke. Nahon atah ni piu la atah hin tin, yam khat ya. Man kum na hi, hi a khem khat kipi ve na. A kinung sa kit ka sa hi. Ai chu, Hichu hung hilou ding pat a le, hung hilou chu. Mo lop dung jong le, khat hi kive lou, ngai ding. Hichu. Ai, mi jong le, na thil pu ho chu. Pon ima jong chu, ve nu min a ve in, a kela ima jong pon. To, a mi pian ve o. Na. A hoi selin a sin a ko e. Ti hi a pon jong hi a boi ko in hi chun la thei dingin. Hiche gulal jong a kahin koi in. Teni jong hi a sin a ko in. Hi jong hi. Chule da khela. Khapu. Tulai khapu, khapu tia kham ding chu um di. Ai pi jong le. Tin kham pia chu. Da hi mu ta lo ya da khela thil kibol ahi. Sum ding na. Hiche lai chunga hin, hi kilheh thei poi hin tin. Jing teng le, saba chunga kasan nan hao le. Man ijat kahi uva, ijat kabatsah thei ti pa chu saba chunga kin sei ta in tin na. Hichu hung hi in tin. Tuna ding thil ken hao hi, keiho in jong. Imacha nopmo na kanei pouve, ti chu kahin seidoh ahi jengin, ase khat cha bal cha um in, na in pu jouse hi kasanpi uve, Beipa hina jal in. Chun, asui ve nun ka koi na. Hiche hi insung langa joi thei lou dia. Hian, domin lang tu ka koi ta. Domin lang na. Hichu hi. Nangho jong phat hin kiti tho hin katin. Tuni hi kipatna taona naman u ahile, ikhenna dinga kihou in jong ahile, na kan taona in mo in katin. Sei ding le, ipi um le, sei kit mo ding. Thilpeh ho kahin san na chunga hin, nangho jong, phat khat hin pe kit ding katin na, sei nom sah nom nanei ahile. Nangho phat khat hin pe ding. Nupate in, asam tah le, thinggal tah a, kathilpeh ho. Kipah tah a neisanpeh uvin, amasatah in. Insung bepa hi, neipa hi, chutah le, pa hi, abonchau chunga kipa thu sei. Chule, hiche kakipa nau jal chun keihon jong tuni lha hin kipa thilpeh kahin nei nom u. Hiche chu, ani chulai a kahin simdoh dungjui hin, ipi aban bana nahin pe ding hin tin. Nave diu ta. Tulai hi akisop lou vanga camera khanei hi, chilang chu hung kilem diam ta, chilang chu kahin ta hi. Ho jong kahung kisol to jap jap in, nahet them uvin lang. Amasapen in, insunga inneipa, mipa, Upa Doctor Lem, apa kiti, chule anu toh hung ding khom hon in tin, phone hin silpeh u le phante. Chilang ahin, chilang lo ahin hung ding khom tang lo, lim kap ma. Lim ma te kap lo le, thei di lo. Pa Kamthuthang, apa Len, Nu Veijahat, anu Len, amani jong in ding doh kit le phante, oh my. Hung jou lou na, ahung jou lou, lhon lou ahi jong le, Insung langa te kha, la te ong mai le, la ding na. Na boi ko. Camera lam mai ti ji. Abanin, Reverend Kamkholun, apaneo, Nu Nengneilhing, anuneo. Ahung thei lou lou chu, nan la ti ding le ta, choi choi lou chu. Nang hon ding ji ju, ilam hon. Abanin, Pastor Thangjakap, a upa, Nu Nenghoikim, a u nu, mani jong din lo teu le pan dei. Station. Poi, aban ban, hin la la ding. Abanin Nu Kimhoineng anulen. Nu, hung hin tin, Nu Kimhoineng anulen hung ha. Ka jou. A u len tin jo ahi. Ka jou jou kan sei dan e. Abana dingin Nu Kimjanem, a u nina. Aum le chilanga ni hung doh ti vo. Abana Nu Nemneiva, a u athumna. Abana dingin nungah Hangkhomchang, anao. Nungah Hangkhomchang, anao. Umlou ha. Abana, Thangdoumon, aneo pen. Abanin, Pa Thangjahal bepa, Nu London Ben, Bebul nu. Ding o, ding o, ding bom bom sa. O, ding o, ta nu kila no. Na kila kha no, mai ke hani. Abana hi Pa Taiminlen te chapa le Nu Chonchang te chapa. Ama hi hung. Hung lo le, nang ki te ma. La pi ding ma nge. Koi a. Pakai se ni. Ngai ta o. Abana, Pa Paojahen, Tubul pa le Nu Nengboi, Tubul nu. Pa Seijahou, chapa, Nu Nengneng, chanu. Lo a. Abana, Nu Nenghoinem, ani le. Nu Kimjalhei, ani neo pen. nilhah a kipana jal a nachung uva thilpha kahin chu hichan chu hung in tin, chule keiho phat chu hung kichai ding ahitan, hijongle ka u te ho, ka pa te ho lah a aneo pen kei hung dingdoh kahi jeh in, ipi ham tia amahon jong kipa thu seinom aum ahile, keiho le keiho phat chang khat hung kipe ding kati. Chujou teng le insung mite langa, inneite langa kona phat chaina le lhahdohna ding nei diu le tuni lhah phat chu keiho a dinga hichan chu hitante. Sum le pai mi hen lang hiu. Chule tua thilpha bol a, ngailutna jal a, kipana jal a, thilpeh jal a, kai hung kibol ho jouse. Ba hen lang, chule lei khai hen lang, ai, akai, akai hung le. Chulanga, upa ten jong kipah tah a neisan diu kimu le, kakipah mong mong in. Hia chu, tahbeh mong a chu, chate ho, ajinei kiti u le, akhankho diu, makho diu hi, alang alanga nupa ten khohsah pen ding pau hi, ikinlen pen u ahi, Jesu kei un hitoh, kilhona non, kan thilpoh ho, gel thei tah a neisan peh nau chunga chu, kipa thu seilou thei, tia kagel u hi a chu chan kan sei tin. Jing le, ai jong le chun, nei kiu ahi nalai in. Jing a hung sei thei hinan, amavang. Ai ni jong le, kin nei diu ahi, chuteng jong le, chulanga insung mite ho. Bonchauva hi, jing le, kisei, ni la kisei jong le, tun la hi, ma kan hi la hi. Ai ni kin diu a, Monu Christian Church a jong. Jong te diu a jong. Pakai min a kan ti ahi ve. Aphat hi la jong le. Kan te. Kipa ume, ipi jongle, inneite a kona jong hi cha ahin hong uvin, keiho vailhahna khat jong kahin nei nom uve. Sei ding aum behseh ahipoi, jing teng le, Pathen lungsetna program khat a iche lha thei uva ahile, man le mol hina chu ihin nei ding u ahi. Nangho langa konin jong mi li ham hung kigo ahile na, sa ba nge ni. Keiho langa mi li kigo hung katin, hiche a chu man le mol ihin lheh khen ding u ahi. Ti pa si ka sei doh nom. Keiho jong, nang vaikun nau hi ni vei thum vei, thum vei na ahi tai. Chua hin, chulai in neipu, gollhangpu hi, lekha sim a ana che hi. Jani masa chu nang hi. Ama jong hi, ari in tinpi le kipa me te mo jong. Ama sun sun hi, ka sa na tum ahi. Taona in dial to ti mo lang. Chi ni ti mo. Na u Pi Chong chu la. Pi Chong, ma, Pi Chong hi, ka hi le. Ama hi, tulai pau hi le, he a pang ham ke le, ma le le le. Yam ka ti. Delhi langa flight na na chiong le. Na kimu tu le, kisei le, na kihen tu tu. Hi chu hi jeng e. Ai piong le cha hin ho vin tin to mi, ko ling hi ti vin. Thusei le ding khat in, tubul pa in. Vailhahna khat le taona khat in kho khat in sei tin na. Adang ho chu seilou a kho um a ai hong le. Chu don sunga to mun a jong ka si mo ai ti. Man le mol thu le kivailhonna ho. Thusei le khat in ti si. Adang si ti. Chun, i thep mun ho kingaidam i tiuvin, kihethem tu i tiuvin. Kimajon tu ding i jeh uva chun, keiho jong nahon kahol ma, nahon kihol ma, nahon chu damna i pen pen jing ahi. Leiset chunga kinel kithou teng jong, ipi ham khat, i kijot masanga, aum aval a kibol a, nung teng le kisuh in mo chan a hi khum a jong hiam mo mo behseh na. Leiset, alamdang behseh te. Aphat phat langa, hoi hoi langa, kijo tu a. kilungset tah in hinkho iman ding u ahi, keiho vang chun katup u kadei pen ahin. Chule, sahap ding jong chu, tua hin, ahing in kakoi nalai uvin. Iham kati a, navet nom navet thei hin, tin navet nom lou a jong le, jingkah teng chule, kana bol ding ahitai. Ti chu kaga seidoh nom in. Seima bang chun, masanga ho chun, ahung vaikun ding te hin, sa ho hi avet chin lou a, ahile nomna anei nom e ti jeh a chu kahin doh nahi na. Nanghon jong kipah tah in. Masang laiya ho chun ana bol thu u ahi. Nabol tauvin nati uva chu, lungthim theng sel jal in kipah um kasei. Keiho jong hin, khankho hi iga seisei a ahile, atu khang a hi nang le kei bol thu ahipoi. Kum masang a, kum ja ja, kum sang sang masang a lekha themgou ni kho jong leu na. Nu le pa ten ana bol u chu kijuipeh, kijuipeh jeng ahi. Ei jong hin, alangkhat a chu, ichanu te kachenna ding, sahap poh ding chu, akilom lei lei khat lou sempeh ding a chu, kinom mong mong kilou. Full blessing pe a kisoldoh ding khat eithou in na. Ipi jeh ham le, asetna khat cha umpoi. Ti pa jeh kaseidoh nom in. Henen tamna khat hi mang in tin hi chu, hichu don ding toh, phat khat hitante, kipah e. Na mi lungsetna jal a, achaina chan a, neipui lhung tah jeh uvin, amasapen in na mintheng kahin thangvah uvin ahi, Pakai. Ahung gamkon ho a kona, kilom tah a, toh ding dol, sei ding dol ho, neisei chaisah uva. Tengle, insung mite jong, kasan ding dol ho le, kakin ho, bol thei a, tongchai thei a, neikoi jeh uvin avel in na mintheng kahin thangvah kit uvin ahi. Phatecha bulhing sel a, nadei bang tah a, mangdoh thei dingin, kahinnau damna neipeh uva, na lhagao va, phat ho kachai thokah uva, nei umpi diuvin jong kathum kit uvin ahi. Pakai ijakai, kabol ho, kasei ho, na min loupina asuhdoh theina dingin, kakimanchahna jouse u, nangin phatthei neiboh peh uvin tin, hiche ho jouse chu, athisan thengtah a eihung lhatdoh pau, ka Pakai Jesu Christa minin kathum un ahi. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi sel in, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Linchitan boinu, kei nei Lungsetna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai, che tang kate, keng nei ding in. Ka toi don lai lu lheh jongle, na thu hi nel nel pong kate. Singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chinge he no. Kipa umin tuni insung mite kin gon ho amun la phat a i lhun u toh lhonin phat patna lam ngaito tin. Chanu Hoijonlhing, Alhing Singson, houdan thenga akeng nina dinga Pathen henga vangthumpehna kin gon. Ama Bible chang deilhen hi, na thu hi ka keng din thaomei in apangin, ka lampi a khovah in apange. Sam 119, chang 105. Tunia kin amun hi Koite ECA Church ahin, anikho hi nisim 7 Lhakao kum 2025 gansim ni. Aphat hi chamalam nidan 11 le akim. Tunia lhahdohna kin thempu a ipanpi dingu, Reverend Henkhosei Touthang, Manager, JPM, Old Galmol. Kilamkaina ding uva hin, vaihom ding hi keima Pa Khaikhosat, Houbung Secretary, Koite ECA Church kahin. Thangvah taona nei dingin, Upa Lutkhogin, Upa Pensioner ECA hintin, lemna thusei ding, Pa Mangdi Seijut Chairman, Koite ECA Church. Sang lasahna, nungah Vahboi Haokip, in neite phahna, pha in lahpeh diu hi, Upa Doctor T. Lalkholen Singson, apa hung hi ding ahin. Ama ahoulim toh lhona hi insung mite anu henlang, adang dang houlim na mang le aban jom thei hinte. Seiphatna lekha pehdohna hi keiman lang kating. Chule maicham semna insung mite a kona anu, Nu Ngasi Singson, anu in lantin. Tilkhouna le vangthumpehna eineipeh dingu kin thempu, Vahchoila ina ngai kit dingu hi Koite ECA Church Youth Department te ho hung hi dingu hi. Houlimna khatna hi Pu Henjakai Singson, apupa hi ding ahin, anina hi Pu G. Lamkhopao, Inpipu, athumna hi AWC Koitalui Pastoral Area hi ding ahin. Chujou teng le program a jaolou phat hin thum, insung kiloikhom ho a konin phat ana lah kit diu hintin. Chujou teng le houbung te phat a ding ding hi houbung chairman pa, Upa Khamtinlam hung ding ahi. Chuteng le sang lasahna nungah Vahboi Haokip hintin, houlimna nungah Hoijonlhing Singson hi ding hintin. Phat chaina kipa thuseina hi Pa Thangjahel Singson, insung bepa hi ding ahi. Tuni program ho jouse khumkhana le ankong taona hi Upa Thangjamang, Chairman, Mission and Evangelism Department, Koite ECA Church hung ding ahi. Iphon lhou toh lhonin, program iga pat diu tah toh lhonin, program ipat mauvin, individual in, ipi ham, kiphondohna chang mal le mi jongle, alhangpia, ga kidindoh sah utin mipi ho masang ahin. Ipi hona tunia, ilhadoh ding nu, nungah Hoijonlhing nu, kipa minte. A witness nu, naonu, hung dingdoh hen lang, anu le pa hung dingdoh hen lang. Nu le pa hung dingdoh hen o. Upa pu, amaho sese hi, atouna ihet u jongle dingdoh sah ute. Kipa me hi toupeh tauvin. Insung mite ho, adang si, insung mite abepa lam ngaina hung dingdoh le jong phante, koi koi ni ho. Insung mite langa tu ho, adang sese jong insung mite ho jouse. Nahung tou khom diu a. Kipa ume, hung tou tipi tauvin. Tuna kin thempu Reverend Hankhosei hung nidol peh umin kipa umin te. Na, kipa ume, Pastor pu. Houbung upa ho, chule Pastor ho, hung nidol peh u le chun kipa umin te, nabonchauvin mi ani hiuva. Anung langa ho, upa ho, Pastor ho, um hung dingdoh uvo, lungset tah in. Tunia hi arrangement hi thing jou lou dan ahi. Insufficient hi ding dan ahi. Piang le, kipa ume, bonchan toupeh uvin lang. Hichan chu introduce hi gabol nau hi hen lang. Phat ana patna ding uvin, phat ho jouse Pathen khut a lhandohna, pedohna ineipeh ding uvin, Upa Lutkhogin ana kou u hite. Ka kipah uve, Hepa, na lungsetna neichan uvin nangin nikho pha, phat pha neipeuvin. Tunin, hiche lai, chanu lhahna program, Pakai Pathen, nangma mintheng pana hiche program hi, abul a pana atop chan geiya, boina hahsatna imacha umlouva, kitup tah a chelha thei dingin, ka Pau Pathen, na Lhagao Theng thilbol theina nei umpi uvin lang, eilekhu uvin tin na koma kahung tauvin ahi. Ahin ijakai a, nangin neidinpi uvin lang, kipa thanom tah a hiche kin chai thei dingin, na Lhagao a eiup diuvin, eihuhhing uva Pakai Jesu mina nahenga katao ahi. Executive Director ECA, Reverend Pu Chomjang hung dingdoh peh tem vo. Kipa ume. Mopui dinga hung ho sese, Kamkon te ti di ha. Hung dingdoh peh lou chun kipa umin te mi a nahung vom. Kipa ume, toupeh tauvin. Nahung tam mama jeng uve, na thao nom tho dan ahi. Phat ban cheu tin, lemna thusei dingin Pa Mangdisei, Youth Chairman, Koite ECA Church. Ama phat man lo ding a kou hite. Tuni nikho pha hoi, nikho pha, nikho hoi eipeh u Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni a kin nei Upa Doctor Lalkholen le insung miten houbung te program gon dinga eipeh lhah u toh kilhonna chu keima Youth Chairman pa lemna thusei a hung ding kahi in, amaho insung beh le tu vang kahi poi, ka kisei masat hi in tin. Adeh a Christian khat hina jal a, i Pa Pathen loupina ding le insunga nu le pa minphatna ding, chubana houbung a dinga kithang-atna thei tah, adeh a nungah Hoijon Lheng in, tuni nikho a eiho jouse masang le Pathen masanga dan thenga kilhahna thei dinga aneina jal in, hitobang lunggel hin nei ama ahin, anu apa ahin, amaho jouse masapen pachatna kahin pen ahi. Tuni nikho a dinga kin thempu, Pu Reverend Henkhosei, JPM Manager ahin, chule ECA houbung sunga lamkai lentah tah, Pastor ho, chubana Elders ho, chubana hou natong ho. A pension hen lang, atong jing lai hijongle tuni a dinga insung le houbung ngailutna jal a hung ho jouse, lemna kahin nei masapen in ahi. Chuteng le insung te a kona, api apu dol, anu te dol, ani agang, insung mite ho jouse, tuni kin gelkhoh le ngailutna jal a hung ho jouse lemna kahin nei kit in ahi. Chuteng le khochen dol a, khosung haosapu, inpipu, Pu Lamkhopao Kipgen ahin, chubana houbung chairman, secretary, chuteng le chulai Koite ECA Church sunga youth ahin, MA ahin, chubana women department lamkai ho jouse, chuteng le houbung sunga houbung mipite ho jouse, tuni nikho a, insung mite le houbung program a, ihung thei jal uvin achung cheh uva, nangho jouse lemna kahin nei kit in ahi. Chuteng le tuni a mopui a hung ho jouse jong, avel in lemna kahin nei kit in ahi. Chuteng le, ajona in, tunia nungah Hoijonlhing hi, koitia hung chen lut kal u hi, chomcha in alai jin. Hijeng jongle houdan thenga ji in nei hi. Khanglai tia dinga kitilkhouna tah ahin, nungah gollhang hon jong, nasatah a ama umchan in jom diu hi, adia khanglai chairman hina, lemna toh temna kanei hinte. Seikhel um le ngaidam u, kakipah e. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Vahboi, phat mun lut a na kou hite. Ol ol in chetan Boinu ti la hi kahin sah nom in, hijeh chun kahin sah sungin, kaloinu toh Henu na hung dinpi uvin lang. Hile chun kahin tai le ne. O ka nao Boinu, Pakai in eipe, ka von choi dei lai. Sing sung le vang khulai sunga na hung pah in melhoi sel in, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol ol in chetan Boinu, kei nei dingin sol tange. Hamjang phan lang sul na le te, Pakai malsomna toh hung lhon khom e. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol ol in chetan Boinu, kei nei dingin sol tange. Hamjang phan lang sul na le te, Pakai malsomna toh hung lhon khom e. Pakai na cha hi akeng neina a hin panpi jinge. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol ol in chetan Boinu, kei nei dingin sol tange. Hamjang phan lang sul na le te, Pakai malsomna toh hung lhon khom e. O ka chunnu ngei, chetang kate, keng nei dingin. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hin nil nil pong kate, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol ol in chenge Henu, kei nei dingin chetan tange. Hamja pha kahung kit te. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Pathen in athah thah in tuni kilhon u alhinga dingin phatthei boh tahen, kakipah e. Tuin houlimna nei dingin Upa Doctor Lalkholen ma phat man lo dingin kakou ute. Tua, tuni nikho a, hitabang phat loupi le phat pha eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Khosung mi, chujongle keng le kanga, Reverend ho, Pastor, Evangelist, chujongle Pathen houbung sunga kelngoipu, ka upa chan khompi ho, sopi u le nao ho jouse, haosa ho hihen lang, chujongle gamsung nga mopo ho jouse hihen lang, apute, apite, sopi u le nao ho jouse, eingailu a hung kalsong ho jouse, amasan kangailutna Pakai Jesu minin lemna salam kahin bol in ahi. Tulaitah idinmun hi koi jouse a dinga seidoh theilou, lungthim lhaleng vaina hinkho atamjon iman pet u hijongle, Pathen in phat pha eipeh ho hi loupi kasan. Hoiya pat a, hoiya sei ding ham ti, hoiya chai ding ham ti jong hi kahethem thei pon. Ipi hile amasan insung mite phondohna kahin nei nom in. Ajeh chu hiche lai khosung mi le sa kihi jongle, akiumlutna sot lou lai ahin, khosung mi tahbeh ho hitoh jong kihesoh lou lai ahin. Keng le kanga sopi u le nao loi le gol hung kalsong hon jong, koi chu koi ham ti jong hi eihelou jong um thei intin, hiche ban kit na tohkhompi loi le gol ho jong ahechen lou um thei intin, amin kahin phah popo, hung dindoh peh leu chun phan tin. Tuni nikho hin hiche stage chunga tou amasan, tuni a keng nei dinga alhadoh nu, chanu, ali channa, Hoijonlhinga dinga apenna nu, Nu Ngahsi ihung dindoh peh leu phan ti. Kipa umin eitoupeh u hen lang. Abana apaneo Pastor Kamkholun ihung dindoh peh leu phan ti. Ilangin touvin. Chukit le insunga dinga a upau Thangjakap hi alou theilouva out of station ahi. A inneipi Kimboi ihung dindoh peh leu phan ti. Kipa umin. Hiche na chungchon a chun khat kahin seibe kit nom in. Kachapau alen pen hi Thangjakap ahi. Houna tong ahi. Ajolpa Reverend Thangjakap ihesoh kei uvin. Ama in jong pa neiya einei, ken jong chapa neiya kanei. Ama jong ahung lha thei jin kipa um kasan, ihung dindoh peh leu kipa um inte. Kipa umin, tuhin alhinga dinga apen khompi kahin sei masangin, anite lah a alen pen, kei dinga ka u alen pen, ani Nengkhonem, hall sunga ahung lutna ahile hung dindoh peh leu phan tin, ama hi anite lah a alen pen ahi, kipa ume. Chukit le apen khompi a u alen pen Kimhoineng, a inneipu hi choka langa boi jong hin tin, ama ihung dindoh peh leu phan te. Pastor Silun in neipi ahi. Abana Nu Kimjanem, hung dindoh peh leu phante. Touvin lang abana Nemneiva athum channa. Touvin lang. Abana ali channa hi tunia ilahdoh diu Hoijonlhing hi ahin, ama noiya numei khat aum nalaijin Hatpichong hung dindoh peh leu phante. Kipa umin. Aneopen Pathen in gop eipeh chapa changkhat Thangkoumon hung dindoh peh leu phante. Kipa umin. Hicheng chu kahin phon nom hintin, ga phondoh dinga achaina a kahin seinom chu anaonu Hatpichong atohkhompi, aloi agol ho ngailutna sangtah neiya tunia Delhi a kona ahin del vangvang uva hung kalsong ahiuvin. Kimi le aloinu jong hung dinpeh leu kipa uminte. Kipa ume. Chukit le, tuni nikho hin program chu namu soh kei diu ahin. Pu Hemjakai, apupa ahin. Ama insung boina anei jeh in, apu aneo jo, Pu Hemjakai noiya, Pu Sisingson, apute lah a, ani channa ahin, ama jong ahung kalsong in, ngailutna neitah a hung kalsong ahi jeh in phondoh lou apoimon. Hijeh chun ama jong ihung dindoh peh leu kipa uminte. Kipa ume. Hiche chu ga phondoh thei cha hintin, phondoh ding hi tam mama jeng ahin. Ka phondoh lou ho jouse jong Pakai ngailutna jal a hung kalsong nahiuve ti jong chu kahin seidoh nom hintin. Hoijonlhing chungchang hi themkhat kahin seinom in. Ama hi aneo a patna, alekha sim a patna, nu le pa lunghol mi ahi. Ahinla anu toh ahinkho man dan ho kavel lhonin. Ama professional line hi itobang ham ti pa hi study kabol lhonin. A professional line hi kahethem jou jep lou lhon himai jeng intin. Ama jong hiche mong ti pa hi tup jong anei pon, anu apa sei dungjuiya hinkho hin mang peh ahin, tuchan geiya hi nu le pa lunghol a hinkho mang ahin. Thil tamtah pi agongin ahinla, ama chanvou dinga Pathen in agon lou jong hintin, tuhin corporate na, na atongin, hichu ahi jengin. Atup hi mihem jousen itup hi kimu jou lou ahin. Hijongle, tuchan geiya ama kikhoukhahna theiya hinkho aneiya. Chujongle kikhoukhahna theiya hetna aloi lah a ahung umdoh thei hi keini a dinga katoh gal lhon ahi jengin. Nahinkho lhum keijin nakichin ding hiche hi ti jong kagong chom deh lhon pon. Ajeh chu aneo a patna hin kiseilet sah a, hichan geiya ama kilolvahna thei mi phajou hih jongle ama ading khama chan geiya ahin kivahdoh ahi keini toh thei pen ahi jengin. Tuhin jinei thei dinga ahung umna pa hi kangaito na ahile, ama chungchanga kahin sinnau, kamolso nau ahi pen tah in. Pathen min loupina dingin, houbung sung hihen lang, area sung hihen lang, gam sung hijongle, nungah gollhang houdan thenga Pathen lungdei a jinei ding hi ana ha seiloi kahin. Ahin ama hin jong nu le pa lung ahol le asei ngaina jal in, tuni nikho hin Pathen le mipi masanga houdan thenga jinei thei dinga ahung kitundoh hi anu le apa keini thahat vang ahipon, keini phatna jal ahipon, Pathen min loupi phondohna dinga ama jong hung umdoh ahi ti hi kaga seinom in. achunga hin imacha lunghanna aneo a pat in lhasetna jong kanei kha lhon pon, pachatna lampi a hi kihin puipeh ahi ti jong hi kaga seinom in ahi. Hijeh chun ama hinkho hi sei ding hihen lang hile, sautah sei thei dingin aumin, Pathen min loupina dingin, Shillong hihen lang, chujongle Hyderabad hihen lang, Imphal sunga hijongle, aum umna a hi houlam thudol a jong athei khamkham a kimangcha jing mi ahi ti jong hi Pathen le mipi masanga kahin phondoh nom hin tin. Atup molso jou hijongle Pathen min jal a jinei thei dinga aum hi aloupi pen ahi ti jong hi kahin seinom ahin. Ama chungchang thu hi athusim a sut ding hihen lang hile, sao thempi hi sut theina lampi aumin. Hijongle seitho dingin hichan chun hin ngang katin. Aloi agol hon jong ichan geiya hinkho aman ham ti jong hi akivoppi hon jong he intin. Themkhat kahin seibe nom chu, chapang toh akimu a hile chapang in ngailoi jeng. Tehse ho toh akivop a hile tehse ho jong ngailoi jeng. Aloi agol pol dan jong athemin. Ahinla ahinkho lhum keiya, achenna, a insunga, ate akhang, aloi agol ho toh kingailu tah a hinkho aman ding hi anu toh kataonau ahi jenge ti jong chu kahin seinom ahin. Ama chungchang ahin, jou teng kabepan jong kipa thu tamtah hin seinan tin, hijongle ken jong kipa thu hi seilou thei kahipon. Hiche lai kahung lutna hi sotlou lai hijongle, khosung mite, houbung mite hin nasatah in Pakai minin tahsa le lhagao a eilem uvin, khosung VA ho hihen lang, chujongle houbung lamkai ho hijongle, amaho chunga hin kakipana asangin ahi. Chujongle lhakhat lhani cha hijongle, ama hung umlutna hi, akiloikhompi, akhanglai chankhompi ho chunga jong hin, nasatah in kipa thu kahin seijin ahi. Tuhin, kipana thu jong hi kisei sei hen lang le, jou teng le, vote of thanks a sei ding pa sei jouse jong kihin lahpeh thei intin, kipah lou thei kahipoi, kei le ka insung mite hi, ti hi kahin sei ahin. Suhmil theilou, houbung miten nasatah a eitom uva, hichan geiya kajum kajana ding ho jouse jong eimelkhu uva, akhanglai chankhompi hon jong sun jan kiti louva, hatah a pan ala uva, abol thei khamset uva, pan ala nau jal in jong kakipah uvin, amahon eingailut nau hi keihon sum le pai sana dangka a lethuh ding hijongle, kalethuh jou lou diu ahi. Hijongle Pathen ngailutna jal a, hichan geiya nei welcome ji uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin. Tuchung kin kinei ding ahin, ichen nau hi, ichen dan u hi, ihung kon nau hi, ibusah nau, i-inchen dan u hi, ahet hahsa lheh jengin. Tuchung thil kibol jong hi choplop chopphai a kibol jeng ahin. Alou theilou, ngailut umtah, suhmil theilou, a address hetlou jeh a, akiphapoh lou, akihephalou jong tamtah pi aumin. Ami kihena jongle, aumna, achenna, agehna, atouna kihelou jeh a, akisumil jong um khat intin, Pakai minin kingaidam u hitin. Ajeh chu, ichen nau hi, tu tadi a hi, adit lou hi tamtah pi kium ahi jeh in suhmil jong um thei intin. Hijeh a chu choplop chopphai a thil kibol ahina pa hi, eichul nampi a houbung ho chunga hin suhmil theilou kipa thu kahin phongin ahi. Tuni nikhon ngailut umtah in kahin phondoh kit nom aumin. ECA sunga dinga Executive Director Reverend Ginkhosem Singson jong ahung kalsongin, ama chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Hijeh chun houbung sunga kipa thilpeh ding kiti hen lang le apan nau tobang khop hela thilpeh lethuhna hi kinei jou hih jongle, ichanu, inaonu, Hoijonlhing hetjingna dingin thilpeh neokhat kahin bol nomun. Hijeh chun asang dinga kilom secretary, chairman ham, koi ham, tichun anu le abenu in hiche hi eihin pehdoh peh leu kipa um inte. Houbung sunga hiche ihung sanpeh leu kipa um inte, chairman, secretary, hijongle. Kipa umin, abanin houbung sunga women department ho, women department ho thil le lo jong thil tamtah pi eimansah uvin, amaho chunga jong kipa thu iga phong uvin. Hijeh chun nachanu melchihna le hetjingna dingin thil neocha hijongle kahin peh nom uve. Kasei bangin, akhanglai chankhompi ho jong ngailutna neitah a hichan geiya eijep hoina chung uva hin kasumil thei pouvin, thilpeh thupi tah jong kape nom uvin, ahinla dinmun ho ima jouse eihetthem jal uvin, kakipah uvin, keihon jong thei khamkham in envelope kahin peh nom uvin, khanglai chairman, secretary ahung sang thei dinga kilom penpen in hung sanpeh leu kipa um inte. Kipa thilpeh hi tamtah pi akipe nom in, tuni a sumil theilou area sunga hin tuni nikho hin kin thupi tahtah ni akitatto khan, area pastor pa akichang jou tapon, ngailutna neitah a Imphal a pat a kahin kiloikhompi, kahin kivoppi, tua area a um hilou Jacob Prayer Mount a manager Reverend Henkhosei Touthang, ama hi ong pen inte tia houbung lamkai ho toh kaga seikhom uva, ama akicontract nga ahile a-ong in, hijeh chun ama chunga jong kipa thu seijou lou kahin phong in, asopinu, anaonu hetjingna dingin pon khat kasilpeh nom uvin, ama jong eihung dinpeh leu kipa um inte. Hiche chu insung lama kona kahin bol thei jongle, tusung program a hung kalsong ho jouse nachung uva kipa thu seina toh koma, hichan chu ken phat kahin man thei hintin, seikhel, seilhinglel, seival jong tamtah pi um thei intin, Pakai minin kihethem hitiuvin. Tamtah pi kisei nom jongleng, hichan chun hin ngatang kati. Nabonchakei uva hung kalsong ho jouse chunga avelin kipa thu kahin phongin, kangailut nau gate bula nabonchauvin chibai ana bol jou hih jongleng, tuhin athah beh in akop gom soh in kalemna thubul a kahin sei banga chun avelin nabonchauva kangailutna salam kahin pe e. Kei phat chan chu hitante, kakipah e. Nikho pha, phat pha damna eipeuva Hatchungnung Pathen kathangvah in, maicham kahin koi ding jeh in, cheng khat cheng ni cha hijongle kaga sei nom in. Sam 23na hi, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Hiche Bible chang hi chate ho het khamkham a, apa toh hiche Bible chang a kona hi chate ana kipuihoina ahin, Pathen in tuni nikho Pathen goupeh kachan lhon ali channa Hoijanlhing Pathen houdan thenga lhadoh thei a kaumna ho jouse jong hi, eichingpau Hatchungnung Pathen ahi ti hi, eilhunsah thei uva Hatchungnung Pathen ahi, kelngoi china eina chingpau ahi ti hi ihetsau hijongle, hiche Bible changa kona chate kahin khoukhahna lhon le kahin puihoina lhon Bible chang ahi jeh a chu, cheng khat cheng ni cha jongle kakipana ho jal a eilhunsah thei Pathen chunga avelin kipa thu kaseijin, sautah jong mangpong kating, hiche chu maicham kahin semna, kahin seidoh thei chan hitante, kakipah e. Alang alanga Lalkhup Jamang insung mite le Nungah Hoijonlhing insung mite ho kideisah nau toh lhon a, ana kinopto nau toh lhonin, houbung lamkai ho insung mite in eihetsah u le eikou nau toh lhonin kana seikhom uvin. ECA dan dungjuiyin, amaho kichenna ding, akilhahdohna ding tarik tuni nikho hi ahitah toh lhonin, dan dungjuiya lekha tah angai e tin lekha ana kitah in. Lekha kitahna sunga chun boina aumpoi. Hitoh lhon chun ajon apan ahin seitan, amaho hi ahung chenlut nau sot nailou ahijeh in, alhangpia khosung mi ahe kimlong kimlai maithei. Ahin hijongle, tuni hin houbung lamkai hon akiseikhom in, ama kiang ne ding hitah toh lhonin, hetpehna, ti daha seiphatna ti daha lekha jih ngai ti toh lhonin, ahung kijih in. Ajo teng a kasim chai tengle, ahung gamkon te langa, Lalkhup Jamang te langa kona houbung lamkai ho khat le, keiho ECA Church houbung lamkai chairman pa in kikholhna eineipeh uvin tin. Office of the Koite ECA Church, ECCI, hetpehna. Nungah Hoijonlhing Singson, alias Alhing, daughter of Upa Doctor T. Lalkholen Singson and Mistress Ngasi Singson of Koite Evangelical Church, ECA, hi houbung member lhingset ahi. Ama hi Pakai lenggam a dinga chochana panla jing ahina bana, chena lhongpi a dan joukim le lhinna lhingset chang ahi. Houbung dan thenga jineina anei ding hi houbung in kahetpeh uvin, kakipapi uve. Pathen in ama lam hinkhoa phatthei boh tahen. Ama hina, amin hi Hoijonlhing Singson, apen kum 22nd October 1995. Apa min Upa Doctor T. Lalkholen Singson. Anu min Ngasi Singson. Date of baptism, 28 April 2013. Baptism minister, Pastor D. Lunkhone. Ahin pedoh ahi Upa Khamtinlam Kipgen, Chairman Koite ECA Church, Pa Khaikhosat Kipgen, Secretary Koite ECA Church. Houbung phatsahna. Nungah Jessica Hatpichong, daughter of Upa Doctor T. Lalkholen Singson and Missus Ngasi Singson hi Koite ECA Church member ahi. Ama hi houbung dan joukim ahin, chutoh lhon chun houdan dungjuiya Nungah Hoijonlhing Singson in houdan thenga ajineina ding kina hetpehtu witness a apanmona ding kamu pouvin ahi. Hijeh chun Nungah Hoijonlhing Singson hetpehtu witness a apan ding committee in nilkalna objection kanei pouvin ahi. Pa Khaikhosat, Secretary, Koite ECA Church. Houbung chairman pa hung hen lang, amaho langa houbung lamkai ho khat hung pedoh peh le pa min te. Tilkhouna le vangthompehna nei dingin, tunia kin thempu phat manlo dingin Pakai minin nakou taute. Upa Doctor T. Lalkholen le Nu Ngahsi chanu Laigilga ali channa. Hoijonlhing, Alhing tin jong iheuvin, ama keng neina dinga Pathen henga pehna kin gon mang thei dinga, ahun le aphat a eipui uva Pathen amasapen in kathangvah in ahi. Chuteng le, hiche kin gon a dinga deisahna ihin chan a, insung mite ho ahin, houbung committee ho ahin, area pastor hihen lang, houbung mipite ho hijongle, tunin kakipah lheh jengin nachung uva kipa thu kahin seiyin, Imphal Pastorate Area ana kiumkhomin, hichea chun gal ahung soh in, gal ahung soh jou a hi, group khat a dinga hi reunion tobang danin kala in, nom kasa in kakipah lheh jengin, tunia alhing toh kei jong kakimuto hon le kivailhahna phat hung kichet danin um tan, ipi jongle tuni hin alhing hi area sunga nungah mon umtah, feltah khat ana hi in, Imphal sunga kilhadoh ana hile, Imphal khanglai ho, ahilou le houbung ho, seinom, bolnom tamtah nei ding katahsan in, tuni hin area pastor ana kihi jeh chun ama umdan, khandan ho ana kisoh kei in, chingthei tah a Pathen he jeh ging khencha a pan hin la khat ahi jeh chun tuni hin afelna ho, chuteng le aphatna ho, ahoina ho jouse hi, ken jong kahetpi in tuni hin, pachatna sangtah kahin pen hitobanga houdan thenga, keng neina dinga tohgon, lungguh tah a pan ahin la a, nu le pa thu ngai a, houbung angsunga tunia ahung tobang program ahin gon thei jeh in avelin ken jong pachatna kahin pen ahi. Tunia i Bible chang u hi Psalm number 119, chang 105na ahin, Psalm number 119 hi hoitah a apumpi hi isim ahile, alungthim pumpi a Pakai pi a, alungthim pumpi a Pathen angsunga kipedoh ho, athu hethem ho a dinga kipana dihtah muna Bible chang, Bible chang mantam tah ahin. Hiche Bible chang hi ama le insung mite hon jong ichan a hin kipuihoisah u ham vang kahepon, hijongle tunia ahung kitahdoh toh kilhonin ken jong hiche Bible chang a konin tilkhouna kamcheng khat le ni kanei nomin, a Bible hi hin simin kating. Psalm number 119, chang 105na ahin, nathu hi kakeng din thaomei jin apangin, kalampia khovah in apange. Pathen in athu ibonchauva din phatthei boh peh u hen lang. Hichea kon hin thil thum ana ve leu hen kanomin, akhatna dinga iga lahdoh nom u chu, nathu, your word, nathu kiti hi akimun, hichea nathu kiti hi Pathen thu, Pathen thu hi hin ipi ichung uva na atoh am ti ahile, iti iche uva, iti ihin ding u ham, tia eihil u thaomei ahi, ti hi amasapen a iseidoh nom u ahin. Hijeh a chu hiche nathu, hiche Pathen thu hi spiritual compass dana kilang jing khat chu ahin. Lhagao lampia tena hoitah khat a um jing jeng khat chu ahin. Kalse khel theina ho, chuteng le kihei dihlou theina ho, hiche ho jousea kona eisudih jing u Pathen thu chu ahin ahi. Chule, ipi occasion hihen lang, itobang phat hijongle, Bible chang hiche toh kitoh a hoi kasah mama jeng khat. Joshua bung 1 chang 7 a kona chang 8 na hi, a Bible chang a khatvei hin simdoh inge kating. Chang 8 na hin sim inge kate. Hiche dan thu a kei thusei jouse hi nakamsung toh kichat louhel ding, nangman sun le jan a nagel jing jing a, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina dia nachih thei ding ahi. Chuti henlang hile nachena chan a nakhantou thei a, phatah a nalholhin thei ding ahi. Hiche Bible chang, Pathen thu, Pakai dan thu hi mihem a dinga poimo ahi dan pa hi, hiche lai Bible chang a jong lolhinna ding le ijakai a gasoh theina dinga Bible chang poimo mama jeng khat in ahin jui in ahin ahi. Pathen thu jaolou a che hi tupna kicheh neilou, ahilou ahile tup kicheh tah neilou, direction hechen lou a che tabang ahi nahi. Hia chu Pathen thu kiti hi eiho a dinga poimo mama jeng khat ahi ti hi tunia hiche Bible chang a kona iseidoh u ahin, anina dinga chun ahile, kakeng din thaomei ahi, lamp to my feet, English a chun akiti in, Pathen thu hin, ahilouleh Pakai dan thu hin, chonchan dih le chonchan pha, Pathen lungdei a umdan, hindan a eipuilut thei uvin ahin ahi. Chuteng le, hiche thaomei hin, ilhagao le ilungthim Pathen lenggam eikomusah uvin, hiche Pathen lenggam a chun eipuilut jiuvin ahin ahi. Chuteng le, hiche hin, tahsa thengthouna ahin, chuteng le lhagao thengthouna ahin, melhoina ahin, chule poimo mama jeng mihem ngailut kiti hi, hichea hin aumdoh thei jin ahin ahi. Athumna dinga chun ahile, i Bible chang uva kon chu hiche lampi dia khovah a apan dan hi, mihem khat lampi a dinga khovah a pangji khat chu ahin ahi. Hia chu lampi a dinga khovah apeh dan hi, 1 John bung 1 chang 7 lam chu ivet ahile, ama vah a um banga, ama vah a aum banga, eiho jong vah a chu ivah leu vang le kiloikhom ihiu ahi. Chule achapa Jesu thisan a chonsetna jouse a kona eisil ngim jiu ahi. Hichea chu, hilai Bible chang a kona kimu thei khat chu ipi ham ti ahile, hiche Pathen thu a um ho jouse chun, aga hoitah chu ipi ham ti ahile, Pathen toh fellowship kitup tah a kinei jing ahin, Pathen toh fellowship kitup tah a inei teng ahile, hichea chu ichonsetna ho jong aman eisil ngimpeh jiu ahin ahi. Hia chu hiche ho jouse hi phatecha a ikivop uva ahile, Christian hinkho a dinga atepi umlou ahitai. Hoitah, phatah ahi ti pa chu tunia iga seidoh nom ahin, achaina ding ahin tunin, Hoijon Lhing a dingin, thuchah ti ham ahilou ahile, hiche Bible chang a kona iga seidoh nom u chu ipi ham ti ahile, alhing in jong Pathen thu hi spiritual compass a naman jing ding ahi. Chule nagasoh theina dinga, hiche dan thu hi, hiche dan thu ho a kona hi napet mang lou ding, nakihei mang lou hel ding ahi ti hi, amasapen a alhing koma iseidoh nom ahin. Anina dinga chun ahile, hiche chun, hiche Pakai dan thu ho hin, chonchan pha, deium tah, Pathen dei banga nahin puilut ding ahin, tahsa le lhagao a thenna le Pathen lenggam a nahin puilut jing ding ahin, tahsa a jong ngailut nanei theina dinga, phat hoitah a nahin puilut jing ding ahi ti hi anina iseidoh nom ahin, achaina dinga iga seidoh nom u chu ahile, hiche ama vah a chu nache ahile, ama toh fellowship nahi jing jeng ding. Mihem a dinga poimo penpen chu, ama toh, i Pau Pathen toh fellowship nei jing jeng ding chu ahin, hiche chun, nasuhkhel, nabolkhel ho, nahin sop theng jing jeng ding ahi, ti pa hi, tunia achaina a kaga seidoh nom ahin, seikhel, seival aum ahile, Pathen in eingaidam uvin tin, athu iseidoh ho jouseu, tahsa le lhagao a, alhinga dingin Pathen in ajat jat in phatthei boh tahen. Neina kiginpi uvin lang Pathen henga taona neiu te. Lungset khoto ngailutna a dimset, kahung kondoh nau le kakile kitna diu, Pakai Pathen, hahsat gentheina kato lai uva, phat hahsa kato lai uva, twisih a kona kahung kijil uva kona jong Pakai, hichan chana eihin puilhung pau, Pakai Pathen, nangma nahi jeh in, Hallelujah tin namin theng thangvah in nakom kipa thu kasei ahi. Upa Doctor T. Lalkholen le nungah C. Laigilga, alichanna nungah Hoijonlhing, nangman leiset mihem a nahin sem a, nangman nahin puipeh a, tahsa le lhagao a nahin khoukhah peh a, lhuh theina ding thil tamtah ho jat lou jouse lah a nangman nahin puipeh a, tunia Pakai, houdan thenga, nangma min loupina dinga, kin theng bol thei dinga damna napeh a, tupna napeh ho jouse, namolso peh jeh in Hallelujah tin namin theng thangvah in nakom kipa thu kasei ahi. Hitabanga Pakai, ama hichan ahung lhun theina dinga pan hin la ho, apa ahin, anu ahin, asopi ho ahiuvin, ahoubung mi ho ahiuvin, api apu ani agang a insung mite ho jouse, hitabanga ama nangma loupi phongdoh thei dinga pan ahin lahna chunga, pan hin la ho jouse jal in jong namin theng kahin thangvah in nakom kipa thu kasei ahi. O Pakai Pathen, tuni hin, hitabanga keng nei dinga ahung kigon tah toh kilhon in Pakai, nangma a kona kangaichat u chu Pakai, adeh in nangman tidam nudam napeh in lang, cha le nao in phatthei boh in lang Pakai, akeng neina ding hoa Pakai, nangma loupina hin phongdoh, Christian insung phatah hin semdoh, minu hoitah khat hung hithei dingin nangman nangailutna khut in tuhchah jing in lang, nangailutna dai kaikhum in lang, ama suse thei ding, tahsa le lhagao a, pam le sunga kona suboi thei ho jouse lah a nangman vengbit jing din jong naheng kahung taon ahi. O Pakai Pathen, tunia kathilbol ho jouse hi loupina nangma hung chang in lang, adeh a tunia angailut anu in nangma thangvahna le alhing mabana ahung lolhin peh theina dinga maicham ahin sem hi, nanga gimnamtui bang neisanpeh uvin lang, alhing malam hinkhoa dinga nangma loupi kiphondohna ahung hi a, tahsa le lhagao a lolhinna loupi tah le gasona ahin nei theina dingin nangman phatthei boh dingin nakhut thengthou a lhandoh in, Pakai Jesu min kataon ahi. Tuin houbung khanglai ten abol ding uva lom chungchon in Pathen vahchoi la a vailhahna hin nei ding amaho phat napeu te. Hoijonlhing ama keng neina dinga khanglai ten, khanglai lah a jong hi phatah a kikiloi khom man lou ahin, ihetsa bang uvin, ahung lhun toh, iga kihet toh, ikikhen toh kitoh ahin na. Hijeh a chu, asei masa ho chun aphat dan ho isei soh kei uvin, hichu khanglai ten jong hitabanga kiloikhomna ho jong hi pat phatah a ahin lah ding hi, ama umchan a kona hi tamtah ahung kimudoh ahin, hijeh chun ama jong akeng neina Pathen in phatthei hin boh in tin, abana Christian insung nom in sem dingin khanglai ten Kalhao Ve ti la jong hi kahin sah paipai uva, chuteng le chulai Holy Bible khat hi toh gift kahin bol diu hi chu keiho phat hung hita e. Lasa di ho hung taleu chun kipa um inte. Houlimna ana banjom kit u hitin. Apu pau, Pu Henjakai Singson, ama phat, houlim dingin phat napeu hite. Tua mun kalo hi kei chu kahipon. Joa seibang kei hi ani chatna kahin. Keiho insung hi ga kisei le, Pindola pasal gup numei li kahiuvin. Ngahsi hi jam tile, alhing nu ho get chan lang hung hi dan na. Sagi chan. Katam jeh un kei kahe thei. Hung dinga kigo chi hin kahepoi. Sunday ni a chu program kasem u. Mi li le nga lang hung dinga kati go, kakigo tup chet na hin. Ahung fel u le. Kageldoh khat umin. Naga gal khoh lai chun Palut khopa uvin. Haosa akikhop nau chun. Gamvah hi pan cheh diu hin ama vang kei kahi thei lou de. Kakigo tup chet hi thei talou. Kei hi kahung doh hin tua hi. Kei joh ani mun kalo hin. Alhing nachunga kakipah in pute hi ne. Bible in Pathen hetchehna bulpi ahi. Pathen ngaisah. Pathen nahet jeh a tobang thilpha nahin gon a. Tuna hitobanga hi dan thenga, ji nei thei dinga, lhahdoh thei dinga naum hi kakipah in. Chuteng le, tunia na thil hekhen tile, na decision hi kipa um tah ahin, Pathen deilam jong ahin, nu le pate insung mi a mai atna ahin, chuteng le houbung mite a dinga, kipana, houbung a dinga lolhinna ti jeng. Hitibang ahin. Hijeh chun tuni hin pute hina dol a, sei ding chu tampi kanei pon. Ahinla, kathulhah nomna chu Bible in eiseipeh u ngailut ahi. Ngailut hi thilpeh chungnung pen ahi. Aden alhing keu uvin, Pathen tahsan chate hin ngailutna hi dima hinkho ikipui diu. Mihem ngailutna thilpha tamtah kikhai ahin. Hiche ngailutna chu aumlou tengle thil jouse failure hung kipatna ding jong chu ihet diu ahin. Hijeh chun Pathen nahetna ahinla ngailutna Christian khat ihi a, ineilou tengle losapna hung kipatna chu chu hijeh ahin. Hijeh in tunia napu kalhah nom pen chu Pathen ging tunu nahi. Ngailutna dimsetna, najotna ding insung nalut ding. Nalutna te in chut ding jong hi kahechen pon hijongle, Pathen ngaisah insung ahi ding katahsan e. Propose nahin bol dan thenga dinga ahile, hiche ngailutna insunga nangma um chu insung napohlut tengle hiche chu insung nom hung kipan ding. Hijeh a chu kathulhah nom pen chu, hiche chu phatecha nasuhmil lou ding. Nangma hiche ngailutna hi nadam lai sunga hiche hi nakimasot jing ding. Insung kipana, insung nopna hung kipan ding ahi. Hijeh chun bolpeh thei thil dang kanei pon napute. Hijeh chun damsot in lang, hinphan lang, nalutna te insunga dinga meivah phatah nahi theina dingin, Pathen sumil louva hinkho naman jing ding chu, insung damna Pathen deilam jong ahin. Hijeh chun tamtah kasei lou ding ahin, ahinla kasei bangin Pathen sunga phat tina Pathen a kingaija hinkho man chu Eia dinga damna ahin, insung mite a dinga damna ahi ti chu phatechan sumil louva. Hiche chu kakenpeh, kaseipeh na ahin. Tulai in hitobang ngailutna neilou Christian nungah gollhang tampi hinkho kipuikhel a mihem um hijeh in. Phatecha, hiche hi kalhahna hin nasuhmil lou ti chu chomcha khat na pute hina dola tuna kahung dindoh hin. Houlim jong kathem pon ti lang ho hi. Kei kahina mong mong thil chu um hen. Leiset lam thu chu kasei teng le angahna be kasei jing ti. Ti lam khankho lam kathepna lang pang jong ahipon. Jongle Pathen phat pha eipeh u kasei bang e, loupi kasan. Kadin thei, phat kaman thei na, Pathen kathangvah in, kakipah in, kahoulimna chu hichan chu tante. Mopa jong hung e ti thu kicha tan, amaho hi, ama hi tousot nom lou maithei, ahijeh chun. Mipi nang ga mu nom diu tahsan amin. Ama chomcha hung dindoh peh le kipa minte. Atouna a konin. L Khopjamang kiti chu amaho hi. Kipa ume. Khopi haosapu phat peu te. Amasan, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Tengle tuni, hitobang kin gon hin gong doh a, Upa Pu le insung mite chunga kipa thu kahin phongin, tengle chanu Alhing hitobang houbung mipi le insung teni kipatsahna a, tengle Pathen ang a hetpehna a, keng nei thei dinga ahung umna chunga, ama chunga jong kipa thu kahin phong masa in, abanin, tuni hitobang kin gon inei nauva Minister a ipanpeh u, Pastor pa ahin. Tengle, hou lamkai ho ahin, pite, pute dol ahin, loi le pai, tengle, keng le kanga hung kalsonga, chule khosung mite ho jouse. Khosung thalhengin, kajanau salam kahin bol e. Kipa aume ti ding chu ahi jengin tuni hin. Ajeh chu, mi tamtah in, hitobang, houdan thenga, keng nei ding, ahiloule ji nei ding, tia itup uva, atupdoh lou tamtah aum nungin tunin, Alhingin, hitobanga ahin tupdoh thei hi Pathen jal ahi jeh in Pathen loupina ipe kit uvin, amaho hi masa, kamasanga ding hon ahin sei bang uvin. Ahung chenlut nau hi sot lou lai ahin. In asah nau vang chu asot thim tan. Chenju ahung um nau hi sot be lou. Ahung chenlut nau hi naicha khat thuma kikhen ahi. Ajeh chu in hi sot thim tah ahi tan asah pat nau. Cha tu eiho gal masang jep cha khat na chu chenju ahung um u ahin. Gal ahung um ahile mun chom a Dimapur lang Nagaland langa aga umdoh kit u le tukah lah dunga ahung lhailut u le kikimuto bep seu ahin. Tuni a ilhahdoh nu Alhing jong hi tuni kamu hi athum veina ahin. Athum vei kakimuto hun le kilhadoh jeng ahin. Ipi hile, hitobanga kin hin nei thei dinga umna ahin. Khosung min imacha kenpeh thei ding kanei pouve, peh thei ding jong kanei pouve hijongle. Kakenpeh thei sun u chu. Nakeng neina a, Pathen in najui jing intin, naumpi intin. Inchen semna ahin, natohna thamna ahin, tengle cha le nao a Pathen in vang le phatthei naboh intin, nang jong nakeng neina Christian insung hin semdoh minu hi dingin Pathen in nalhonpi jing tahen ti chu achaina kahin sei thei hintin, sei kilum le kingaidam ute, kipah e. Working Committee, Koitalui Pastor Area ho phat napeu ute. AWC kiti le tulai min chomcha cha kisun ho hi hetthem hahsa in. Abana didi chu KLPA kiti le, Api didi chu kiladoh le gimnei kit ding ahin. Area Working Committee, Koitelui Pastorate Area kahiuve, ti chu phat masa a kahin sei hintin. Ahung khom ho jouse area thalheng in kangailutnau chibai kahin bol uve. Tuni kakipah uve, area sunga chanu lhah thei ding Pathen in nungah phatah eipeuvin, hiche kin gona keiho jong insung mite le houbung in neihung minphahna chung uva Area Working Committee kakipah mong mong uve ti chu thumasapen a kahin seinom hintin. Ijong jong inneipan ahin seiyin, tuni hi department hihen lang, chule tohkhompi member ho hijongle mi katam behseh lou ding u ahin. Ajeh chu S Toljang a AWC Treasurer pa achapa jong atohkhompi u ahin, achapa jinei ding ahin. Hiche program toh hung kitohkhah tah jeh in, area pastor pa aumpon, secretary jong aumpon, adang dang ho jong hi mu ding lhom mama ding ahin, hijongle tunia hi akhonei hina a kei einganseuvin. Hijeh chun AWC phat kahin man ding hintin, kei kakichai tengle area nute hihen lang, mission hihen lang, youth department hijongle phat mang nom ho, pu conductor jong eina hetthempeh u hen lang, keiho area department ho phat khat chu in gollhah peh leu chun kipa um intin. Tuni hin asei masa hon asei bang uvin, Pakai lhachapu Upa Doctor T Lalkholen, Pakai lenggam a dinga, kum sottah ECA gamsunga dinga, tohthei jouse hin tonga, chule seithei jouse jong ahin seiya. Tukum nailamcha chu ECA Annual Assembly a Upa pension hina ana peh u ahitan, ama le a inneipi a kona Laigilga tunia ilhahdoh dingu chanu Hoijonlhing hi, hichan geiya houbung upate insunga kona hung seilen a, hitobang kin neithei dinga aum hi, Pakai lenggam a atohkhompi ho, keiho upa ho hen lang, area sunga tohkhompi member ho jousen jong pachatna sangtah kahin peuvin, kahin kipapi mama jeng uve. Ti chu tunia hi area thalhenga kasei thei pen u hintin, Pathen in akalsonna a hamphatna, vangphatna hin pe hen lang, chanu chapa a phatthei hin boh hen lang, koite ham khat thusei hile, namajon dingte hi henu hepate ahin. Hijeh chun henu hepate ho lungthim ahilou ahile angailutnau chang jom jing dingin Pathen in vangna boh jing tahen ti chu tunia achaina lama kasei nom hintin, area hin hitobang program um tengle thulhuhna dungjuia chun Holy Bible khat kipe ji ahin, AWC member koi koi um ding u ham? Lungset tah a hung dingdoh leu chun phante, AWC member ho. Khotola member ho bouseh kium dan ahin, keiho thum in hin pe tauving kate. Houbung chairman pan chi choi lungpi le phante. Kin loupi tah nungah Alhing in nipi lhapi noiya mi hijat pi hi eihin puikhom uva, Pathen loupina dinga hitobang kin loupi tah tohgonna ahin nei jeh uvin, amaho insung mite chunga jong kipa thu iphong uvin, ama ahinkho kha anu le apa jong jana le kipana sangtah ipeuve. Chuteng le area, Koitelui Pastorate area nute ho hin kataonau item ahin, nam sunga ahiloule area sunga khangthah ten dan thenga jinei ding hi agelkhoh uva, dan thenga jinei aum jing theina dingu ti hi taona item a kahin kop jing u toh kilhonin, tuni nute taona, ahilouleh houbung te taona, insung mite taona jal a hichan hi lolhinna inei u ahin, ama jal in Pa Pathen avel vel in ithangvah uvin, tuni hin isei ma bang uvin keiho jong committee hi mi ijat ham khat chu kahiuvin, ahinla tunia program ni akisuhto tah jeh chun atamjo chu chilanga khun ache tauvin. Tunia hi keini tilou, committee, nute committee nung langa tou um jongle ihung dinpi uvin lang thilpeh peu hitin, tuni hin nute hon Pathen phattheibohna chana, Laigilga chapa chanu tamtah nahin hin tengle, nahin nei hon tengle, naosilna ding kong hi kahin peh diu ahin. Kong tamtah min nahin peh jongle, koite lui nuten nahin peh penpen a hi nana sil ji ding ahi e, ti chu kahin seidoh nom u ahi e. Midang chu lim kila lou hin, keiho vang thil kapeh phat u le hin lim kakilah jiu ahi e. Area Mission and Evangelism Department Committee member ho jong, insung mite a kona ngailut kouna ho kachan ho jal uvin, insung mite jouse chunga kipa thu amasapen hin sei masapen u ahi. Anina in, tuni kin thempu ahin, upa le ho le ho lamkai mipi ho jouseu, chule mounu ilhah ding nu nunga, alhing apute, ahung kalsong ho jouse, kangailut nau chibai salam kahin bol masapen in ahi. Chule, tuni kin theng, houdan thenga ji nei thei dinga ahinkho kha, anu apa pachatna ken jong kahin pe nom in, kipa um in, nunga hoijon hin jong, tahsa lama lunggel ngaitona, ajo apa sei bangin, ipi ham adei ngai thupi tah um jou hih jongle, mihem hi dinga hung pendoh jou a pat a, tuni aji neina dinga houdan thenga lhah thei a, atup pen hi ken jong ama kahin pachat in, chule program ho, a ingon ho chunga, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Tuni hin, Hoijonlin sana khang man tamtah, phat tamtah nana mang tan, tua hi mabana hi, tuni houdan thenga kilhah ding nahi toh kilhon a houdan thenga ji nei dinga kalsong ding nahi tah jeh chun, adih in, Pathen thu lama kisei mai le, mabana hi insung nu, insung minu hi dinga kalsong ding nahi tah hin, mission natoh a ilah uva, mabana hi insung nachenna, namajon te na, Pathen thu lama hen lang, tahsa lama hen lang, lhagao lama jongle, mission natonga nakalsong ding hi, ken ho jong, ipi ham mati hi jongle, kahin vailhah nom pen, ahi pen u in, mabana hin, Pathen nahin mangchan tin, insung lolhing nalungtup, mabana hin nadei nangai jouse Pathen in nahin pe tahen ti toh hin iseidoh nom uvin tin, tuni kin tabang nahin gondoh thei a hi, area committee member jouse le area nu le pa te ho, houbung pi ho jousen kahin kipapi uve ti hi tuni hin kaphongdoh nom in, thu tamtah sei um talouvin kaloi, katohkhompi ho, koi koi hung diu em, mission department a aum a le, ngai hin hungdoh leu chun kipa um inte. Aum lou ahile, EPF a member, U Thim hung dingdoh leu chun kipa um inte. Area EPF member, tuni tabang kin ho ahin, ngailut kouna ho ahin keihon jong kipa thilpeh in, envelope ma hin, sum lhomcha jongle, thil manlu tah peh, tuni hin kape nom uvin, kipa vetsahna in, manlu tah ding sanpeh ding Pakai mina, Hoijonlin jong tipna kahin nei, U Thim in pedoh peh lou kipa um inte. Keini jong mi tam hih jongle lim kilahpi hon kate. Area khanglai te ahin, ihet ma bang uvin, tuni kin ni kisutu hi jeh chun adang se hi, S. Toljang langa acheuvin, keini seh seh hi dalhou hin. Hijeh chun keinin jong ngailutna jal a area khanglai minin envelope hi lhomcha hijongle kithopina a hiche kipana kahin pe diu, hichu keini phat achaina hung hitante. Phat hin thuma PWC, Pray Without Ceasing ho langa kona houlimna nei ding Pu Lenboi Singsit ama phat mandoh ding kou hite. Tunia Alhing apa hi aphu tuntuna ana boldoh khat ahin. Igamsung uva hin chate naote hitobanga jinei chaneina jong kisuh um talou, atengle service muna lam jong kisuh um talou, apohnatna in insunga chate ho dinga adeh a taona nei jing hi aphai ti hi tuna U Lena hin ahin pohdoh a, hiche dungjuiya chu tuni hi taona, hiche ho taona jal a aga imu niu tobanga kagel jeh uva chu kam khat kam ni hijongle, kipa maicham tobanga hi envelope khat hi pe ding katiu ahin na. Hijeh chun kipa umin hitobanga U Lena in jong Pathen na kimanna, ahiloule Pathen lenggam a kimanna bana, insunga dinga khangthah ho dinga, ahiloule gamsunga dinga khangthah ho dinga, hitobanga taona a panlah ding ahi ti ana phut ho hi, tunin ama chunga jong, ichate chunga hung kilangin, hijeh chun ama jalin Pathen kathangvah in ahi. Tunung jongle hitobanga panla thei jing dingin, Pathen in ama jong hatna pen tin. Atah le tunia ichanu sopinu Alhing jong Pathen in phattheina boh in tin, napa nung, nanu nung hin sun in lang, hitobanga Pathen le gamsung ngaisah le, ahiloule ngailu in hung pang jing tan, ti chu kavailhah nau hin tin. Hiche a member a pang hi mi tamtah um jongle kaga mu, kaga het umlou jeh in, U Lena ama phutdoh pa tah jong hi, achanu hijongle ama jong hi, himai in tin hung dingin lang U Lena eini ipeh ding himai inte. Ivailo da. Tun U Lena hung dingin tin, tengle naote ho jong hung dingin tin, keinin kahin pedoh lhon ing katin hiche envelope sunga hin sum lhomcha kahin tokhom uvin ti chu hung hi ding tai. Insung kiloikhom hon hin banjom paipai leu kipa um inte. Tuni Alhing keng neina dinga insung kiloikhom hon phat kahin thum jeh un, conduct in phat eipeh jeh un, amasan ama chunga kipa thu kaga phongin ahi. Tuni hin Alhing dan thenga ajineina, keng neina dinga hin insung mi ho, kiloikhom hon kipa um akisah in, tunin thil neocha bel khat kahin gong uvin. Hiche hi kaloi hon ga kou boi le se dang katin, keiman hung pedoh ing katin, hiche hi athu neocha kasim nge. Presented to by Hoijenlhing, apetu TIK, keiho kiloikhom ho, TIK kahiuvin, insung mite. Date 7 March 2025. Hiche hi thilpeh neocha kahin bol un. Alhing minin anu le apan, hiche hi kei khut a hung sang lhon le kipa um inte. Hichan chu hitante, kei phat kakipah e. Ute ho phat thum uvin tin banjom beu. Tunia kanao Alhing lhahna a hung kalsong ho jouse, nabonchau chunga i Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia hi a ute ho ipi dinga phat kahin thum ham ti chu themkhat hin seileng, saulou lamin, kanao Alhing hi kei dinga, adehset a kei dinga hi, kagollhah ni a jong kaloi a jong pang ta tengle, kanao jong hi kit, chuche chu ahin. Tunia gollha ahin bol hi kakipapi lheh jengin, a u te ho jong hin, lungthim tah in kakipapi uvin, hiti tobanga houbung mipi, chule nu le pa, u le nao deitah a keng neina neina ding ahin, kakipapi mama jing uvin, Pathen in phatthei boh intin, inchen louchen asemna a jong Pathen in kaihoi jing intin, Christian insung nomtah hin semdoh dingin a u te hin kahin lhah nom uvin, tulai imlou helin, mo phalou akitam tan. Mo phalou atam tan, hiche tobang mo phalou dinmun chu hin lo lou dingin kadei uvin, mo phatah hung hi a, insung nomtah hin semdoh a, insung kitoh lou te jong kisemtoh a hung pang dingin tuni hin na u te hon kahin lhah nom uvin, hijeh chun keiho hin thilpeh imacha jong kabol jou pouvin, nalunglhaina ding bang thil lentah jong kabolpeh jou pouvin, hijongle kahin lhah nomna pentah u chu Christian insung nomtah semdoh a, insung ijo a kasei banga kitoh lou te, asucham a panga, asutoh a pang dingin tuni hin Pakai minin kahin tem nom e. Tuhin kanaote ni adehset in Tuinom lama kanaote, Lhingnu ahin, chule Hoinu ahin, amani hung doh intin, Ningbem hi ahung jou pon. Kangailut nau, kalungset nau vetsahnan, hiche bel hi kahin peh diu ahin. Kahin peh nau jeh neocha in seileng, abang chun pon ve peh ute katiuvin. Ahinla pon ve peh sanga chun, ama sese ichun sang uva chun, a insung mite agalutna insung mite toh, kipah le thanom tah a, khatvei behsa ana kihon khom teitei na diuvin, bel hi peu te ti hi. Keihon jong discussion kanei nauva kona chun ahung potdoh in. Hijeh chun hiche hi imacha hilou ahi e, hijongle abel hi neocha khat ahin, hijongle ngailutna lhingsetna kahin peh diu ahin, kipah tah a nei pompi diuvin kahin tem kit in ahi e. Keihon jong kahin peh diu, chuphat le la, lim jong kahung kilah kit nalai diu ahi e. Keiho phat. Gamkonte in kahoulim nom e tiuvin, Gamkonten phat lauvin tin. Chujou tengle, tunia dinga artist a kou, nunga uva boi in la ahin sahpeh uvin tin. Ama la sah u tengle, houbung te phat hung nalai ding ahin. Chule, akinei nu jong houlim nalai ding ahin. Hina nga jing diu ahi. Tuin Gamkonte phat lou dingin kou te. Tunia ken phat kahin kithom lona pen chu ahile, thil dang ahipon. Tunia chulai muna lhahna iman bang, iman u hi keihon jing nikho le hin, gopna kin kaman diu ahin. Hiche kin a chu, tunia hung kikhom ho, mipi ho jouse jong, jing nikho jongle keiho kin a jong nei hung lhahpeh uvin ti chu insung bepa hina a tipna kahin nei nahiuve. Hichan chu hitante. Tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, nei phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou anei tuin nei kai jinge. Golse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bitna, o ka Pathen, nei puihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kitang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kitang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kitang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen in eiho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Department ho ahin tua houbung langa kona houlimna nei dingin houbung chairman pa phat napeu te. Pathen in phat hoi le phat pha eipeuvin. Itohgon ho aphat le mun tah a eidinsah uva, program ho jong kitup tah a tu phat chan geiya mang thei eimapui pau, hingjing pau Pathen amasapen in thangvahna sangpen kahin pen ahi. Jan hin khosunga thina manna aumin, hiche lai houbung mite mama ahi kit in, kalung aboi thim lheh jengin, hijongle Pathen in lampi pha eigon peh uvin, jan hin jong kiboi lou, tunin jong kiboi louvin, kiboi lou kiti le, hahsa lheh jongle, alang langa boi, kisuboi to louvin, phat ahung kimang thei jin, kipa hung kasa lheh jengin, tunia chanu lhahna kin iman hi loupi mama jeng e ti, hahsa tah a phat kimu tabangin kagelin kakipana alen dehset in ahi. Amasan tunia chanu lhahna kin a hung lhakhom ho jouse, hou lamkai ho hen lang, chule king le kang a u le nao, gol le pai, nu le pa te, khosung mi hen lang, khopam a hen lang, chule gampon te, nabonchauvin houbung minin kajanau le kangailutnau salam kahin bol in neive, nabonchauvin. Themcha khatcha kaga sei ding ahin. Ajo chun Hoijonlhing, kipa thilpeh tamtah pi neipeuvin, ahiloule ikipapi nau vetsah nau eipeuvin. Keiho houbung ho vangin anu le apa joh kahin pe diu ahi. Ajeh chu tu masang chun, kum khat kum ni che masang chun, houbung a dan thenga jinei kilha aum a le, cha toh neh thei hi kana podoh peh jiu ahin. Khatvei le neh thei, atui kimon, khatvei le tuilou kimon, mipi neh ding chu akibang thei ahin. Hichun alhangpi a kibah theina dingin, asum min peh tho taute kana tiu ahi jeh chun insung mite a dinga kana gon u khat ahi jeh chun tuna eiho anu le apa kahin pe ding ahin tin. Tuna kaga seidoh nom khat chu ahile, hiche kahin pe diu hi gasei be kit ing kate. Houbung sunga department Women Department ahin, ME Department in, houbung committee ahin. Hitoh kithukhom a kape diu ahi ti. Kaga seidoh masan hen lang. Proverb bung 3 chang 6na lang chu ivet na ahile, nachena lamlam a Pakai jeng phongdoh in. Aman nalampi jouse nasem nang peh ding ahi ti kavailhah nomna pen khat chu ahi. Asuh a che den lang, atou a che den lang, gamla che den lang, nai a che den lang, hoilai mun a hijongle, achena ding lampi jouse chu Pakai a alhunlutna, Pakai a kingam a, Pakai a alhunlutna le Pakai in alampi phalou jong asem jang peh ding, ahoi jong ahoi banga aman ding, Pakai in ahin mapui peh ding ahi ti kaga vailhah nomna Bible chang khat chu ahi. Proverb bung 3 chang 6na ahi. Chule kaga vailhah nom kitna chu, kaga seibe kit nom chu, houbung sunga hin, ajou nuten jong aseiuvin. Nuten jong taona ana mangin, nu le paten jong taona, chate hin, houdan thenga, numei hile pasal hile anei diu hi. Hatah a kingaicha le kitilkhou chu anei jingin. Pathen jalin tulang hin ahung um jap jap tan. Masanga chun kum 4 kum 5 dan a jong khat jong kilha lou. Kum 4 kum 5 dan a khat jong dan thenga kicheng umlou jong ana um jin. Tun Pathen jalin kum khat a ni vei, thum vei, nga vei, gup vei chan jong um jong aum tan. Kum khat dede chu mi gup lang hi houdan thenga jinei ana um uvin. Hijongle houbung chu ileuna um nang lang le kakipa nau chu alen seh joh in. Hichun tu jong ngaichat chu ahi jing nalai jin. Tua nungah gollhang ho jong hatah a kitilkhou nauva pan ana lah diu kangaichat ding chu ahi nalai ti kaga seidoh nomin. Hichun tuna ilhahdoh nu nungah Hoijonlhing hi hitobang lunggel anei a, nu le pa jong kipah intin, chule houbung jemhoi jong ahin, houbung lamkai ho, houbung mipite jong kakipah uve ti hi kaga seidoh nomin. Hichun bolthei dang imacha keihon kanei pouvin. Mabana Namajon te insunga Christian insung nomtah semdoh dingin tuni hin houbung miten kahin lhadoh uvin ahiuve. Damthei phattheina, Pathen in damthei phattheina toh nahin lhonpi jeng hen ti hi kahin vailhah nomna pentah u chu ahi. Tun houbung in tulai pao hile jangna dopna ti tobang diu dan in nute hon insung te ami insung nu le pa koma kithopina themkhat kaga pe dong man houbung min in. Hichu anu le apa ni hung lahpeh leu kipa um inte. Keiman hin pedoh jeng kate. Tuna kin neinu nungah Hoijonlhing ama houlimna nei dingin phat ana peh u hite. Amasan hitobang phat pha eipeh a Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni thu kasei masangin Bible chang kadei lhen ni aumin, hiche chu hin sim lhange. Psalm number 119, chang 105. Na thu hi kakeng din thaomijin apangin, kalampia khovah in apange. Chukit le Proverb bung 3, chang 5, chang 6. Na lungthim pumpin Pakai jing tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in, na chihna lamlam a Pakai jing phongdoh in, chutile aman na lampi jouse na semjang peh ding ahi. Pathen in athu hing simdoh phatthei boh peh u hen lang. Bible chang kahin simdohna a kona Pathen ngailutna kachunga Pathen in eingailutna hi kamu in, keima phat jeh le keima bolthei jeh a tuni a hiche chanvo kamu jong ahipoi. Pathen in eingailut dan hi ahung khom ho jouse, houin lo dimsoh keiya nahung thei jeh jong hi Pathen in eingailutna khat, eilungsetna khat, nangho jal a Pathen in eilungsetna in kamu in, chukit le tuni phatna hi adeh in hichan kahung phah thei hi, keima chihna le keima thepna jeh ahipoi. Kanu le kapa taohat jeh a kon ahin, kanu le kapa hin, kaneo uva patna hi jingkah thoseh le ataona ogit hon hi kaja jingin hiche jeh ahin Pathen in jong kalampiu eimapui jing uvin, kamitmona thei u, chuteng le kajumna thei uva kona amani taona jal a hichan a hi hung mi dinga imacha hi hijongle veng, hung mi soh thei kahiuvin. Chukit le keiho hi ucha gup kahiuvin, kahin dan u hi jat chom cheh ahin, kanu le kapa hin kahin dan numei ngen kahi vang kalungchang u hi aphatna phat thei. Kanu le kapa in hiche ho jouse hi, ahahsatna jouse hijongle, khat cheh in kahinna dan cheh uvin, eihin khoukhah uvin, eihin sin uvin. Kanu le kapa chunga jong kipa thu kaseiyin, amani jong damthei intin, dammo thei nahi hon poi, ajeh chu keiho kaumlou ahitan, nangni seh seh nahung kivet hon ding ahi jeh chun, dam sel sel hon lang, damthei hon in lang, nataona hon a jong, insunga kaum pet hihen, kaumlou pet hijongle, neihin kop jing lang, nataona hon a neihin del jing hon in tin jong kahung tao nom kit in. Chukit le, tuni kina hung vaikon, nu le pa, pi le pu, ni le gang, chukit le sopi u le nao, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, tulai hi koimacha amo um aumpoi, amo um ding katahsan poi, naphat nu manlu tah, kei kin subulhit dinga nahung kalson jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chukit le houbung miho jong, ahung houlim sunsun chun naumnau jong sot nailou ti ahin. Kei vang chu sot lou, kaumnau sot nailou vang chu sot beh tah um kakigel ajeh chu houbung sunga lhat jong anomin, houbung mipite hon jong, kilom tah le, vet hoi tah in, tuni hin, kakin gona neilhahdoh thei jeh uvin nangho chunga jong kipa thu kaseiyin, nangho lunggel thep jeh a hichan a hi mipi masanga, kilom tah a hung toudoh thei le hung dingdoh thei kahi jeh in jong nangho chung cheh uva lamkai ho chunga jong kipa thu kaseiyin, chukit le, khanglai ho, adeh a khanglai ho, kahung umnau hi lhakhat ham bep ma hung sim thei ahin, dei banga jong khanglai le in kahung kimangcha poi, amahon jong gel le eisit mama diu ahin, hijongle nikho chomcha khat kahung kiman sunga jong anom mama jingin, phat chu ahung nai thim thim le, ahithei le kibot sao thei lang, chomkhat kium nalai le jong kati ji. Anop dan chu khanglai te jong, ahung thah het din jong, hetlou bangin jong ei treat pouvin, aumsa bang bangin, akum kum a hung kivop bangin ei treat uvin, hijeh in jong kalung amongin, khanglai te chunga jong kipa thu kaseiyin, lajil nahi hen lang, tha le junga napanlah nau jong kahesoh keiyin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, chukit le tua malama kakalsonna dinga, kangaichat pen chu, Christian insung nom hin semdoh thei dinga pan kalah jouna dingin ahung khom mipi jousen nataonan, neihin del uvin tia kahung tao ahi e. Chan chu kei phat hite, kakipah e. Insung bepa ngahoulim chai le kei gavel din um talou a, phat khum khana le ankong taona hi Upa Thangnamang eimi chairman in aman dei tan. Kipa thuseina hi, kahin nei ding ahin, phat jong asot nalai in nom deuvin sei hiti ve. January a kona tuchan lha thum kai goma program kigong ahin, hiche hi kinote thun kisei le, ajo khat ding le, anung gu kithoh jou lou khat dingin kamu in, ipi jongle kipa um kasa in, thilpha bolna khat, alhinglel jep in, hiche hi kipa thuseina kahin nei masangin, Tunia artist a ikou nu Vahboi hi kipa thilpeh in neite in ape nom uvin, ama hi hung dingdoh intin in neinu in kipa thilpeh hin pe le. Hichu ahin chai teng le, ol ol a kin tolto ding hitante. Amasapen in, tunia hung mipi ho, nu le pa, sopi u le nao ho, lamkai, ECA langa lamkai lentah tah ho ahin, haosa upa nahiuvin, nute, chate, naote ho jouse, kipana asang penpen, jana salam kahin pen ahi. Ahung jouse, area committee min hi hijongle, ahung jouse in, khutguh keuva hung louva, choikhat nahin nei soh keiuva, naphat mona tamtah. Tulai hi khat dinga phatpeh kiti hi atahtah louva kipe thei lou in ahi. Ahin, kipa umtah in mi hijat jat houin jong adol poi, upa chingthei tahtah ho, hou lamkai lentah tah ho, detchet chuna natou jeng u hi kamun ahile, nangho jeh in jong kitilkhouna lentah akinei jin, kipa um mama jengin, chule mabana jong, hitia hinkho iman peh uva ahile, Christian hinkho hi nom jing jing dingin tahsan um kasa in, kipa um kasa mama jengin, nachung cheh uva avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia hin kipa thu sei ding hi atamin, ahin michang chehna kipa thu kasei masangin, kipana tahtah, hachangpa kipana tahtah kaneipa chu Pathen koma kipa thu kasei nom in ahi. Ajeh chu tuni ikin nei ding ho hi Pathen in eiching hih leu, galte khutna hi sopi u le nao kim talou tamtah lah a kona hi Pathen in eihin ventup uva, eihin hoidoh uva, hahsatna tamtah thoa, u le nate hi office a jong Pathen lungsetnan anu bolna atong lhonin, thei khamkham in office a jong lentah in atou lhonin, ahung boi tahtah u chu CRP camp lhung jeng un ahi. Hiche la chun mi tamtah aum uvin, kagal jah dan in lupna khat aumin, lupna khat na chu mi khat chu dahkah ni ni lum jiu le kilom kasei in. Hitobang a hinkho aman la uva, Pathen in eihin hoidoh uva, chulai muna hi houbung mithengte toh chanu lhahdoh thei a um hi, amasapen pen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Abanin, Pathen in mihing chenna dingin kho le veng ana semin, kho le veng hi tamtah akisemin alolhing jou poi, hijongle hatmo lhasam hijongle, chulai kho hi Pathen in avengin, niseh in houbung member jong kibelap in, Pathen in eidinpi uvin. Pa Lamkhapao haosapu jong hahsat genthei tamtah thoh pumin khosung ana supilhing in, hiche lai khosung supilhingna a, houbung pilhing tah a hin, ama jal in, khosung aventupna jal in, houbung lentah ana kiphutdoh in, hijeh chun kho haosapu Pa Lamkhapao chunga kipa thu kahin sei masapen in ahi. Chule village authority ho ahin, chubanin houbung mipite le local committee te ahi, kipana sang mama kahin seidoh nomin, ajeh chu kin nei ding ahin galjam akihi in, insunga hi imacha umlou hin ahi. Lungdon um mama khat chu, tulai hi kin inei a ahile, loupi tah ibol nom mama jeng, ibol theilouva ahijongle, chate dinga nom joulou, ha bol a ibol got jongle, inchen in atah lou phat aumin ahi. Hiche ahin, asum apai chu bat le thavan um jongle, insunga hi um le bel tah ba umlou hin ahi. Ahin tuni hin, houbung mipite, houbung local committee ho akihouto uvin, tunia houbung sunga ikimanchah nau, Houin hihen lang, um le bel, sonkol hihen lang, ijakai hijongle, houbung te hin eipohdoh peh u ahin, MIPE system ahin, akul apoimo banga hi houbung in eivetkol uva, akipan a kona achaina chana hi, program ho jong hi local committee lamkaina kasem u ahi jeh chun, houbung lamkai ho chunga jong kipa thu sim jeu louvin kahin phongdoh in. Chule khanglai te ahi kit in, khanglai te jong hi koite khu hi ikhu ahi jeh a kisei ahipoi, thina manna hihen lang hijongle, khanglai hihen lang youth club jongle, achangkang mama jeng un, afel mama jeng un, jan hi jong chun program kigon khoh lai tah in, eima gon lou tah in, program khat hung chu in, gancha tha ding ham, ipi ding ham kigel lou, lungdon um mama jeng ahin. Ahin chun khosung lamkai le houbung lamkai hung kihouto uvin, bailam tah in, avangse ho jong lhase thei louva um uva, akeiho, chanu lhahdoh ding te ho jong phatcha khat a hi lhahdoh thei a kaum ho hi, mihing chet chet kihong le khosunga lamkai them, vaihom them inei pau hi kipa um kasa in, hijeh chun hiche lai lai hin khanglai te hung la ajil uvin, seima bang uvin, kivop khomna sot lou, kimet het lou ahin. Ahinla, khanglai te jong hin, maljin nahi, ahung jeng tha nahi, nangin ima nabol doh poi ti umlouva, la ajil louva, kilom tah a, tunia hi chanu lhahna dinga, houbung mite, khanglai te in, la eisahpeh u ho jong hi, bepa hin ajol in, kipa thu kahin sei in, chule ahethem lou, amasa jong seitho nauvin tin, tunia kin thempu hi ahitah a chu area pastor pa in aman ding ahin, kin ni ahung kitokhom tah jeh a chu area pastor pa hetpina jal a hi, tunia kin thempu hi achom kimang jo ahi ti pa hi, mipi het dinga avel a kin sei ahin. Kipa thu sei ding tamtah aumin, sei sei leng kasei sei jeng ding ahin, ahinla program a kitatdoh ahin, changlasa ahin, area nute ahin, insung kiloikhom ahin, thu jouse jong hi nachang cheh uva namin u kiphapu hijongle, chulai stage chunga hung dingdoh a, kipa thu sei toh, area min ahilouleh, party min, team min a thilpeh hinei jouse jong hi, nachung cheh a kipa thu seiyin, nathilpha bolna ho jouse hi, Pathen in asop aja a avel a Pathen nangho naboh dingin, Pathen henga kahin thumpeh in ahi. Chule, an neh langa hin, bongsa jong akihonin, vohsa jong akihonin. Hiche a chu vohsa bongsa netheilou ho dingin nga jong akihon kit in. Nga netheilou ho dinga atui akihon kit in. Atui chan netheilou ho dinga vang chu tui lum nakidon mai ding u tante. Hichan kalval chu abol jeng um talou ahin. Hichu salad ima akikah in ahung jom khom jouse mipi ho hin. Vaigei jongle, vaima jongle, lungset tah in. Nangho neh ding, eiho neh dinga kihon ahin. Hiche hi tamtah kihon ahin. Nangho in, neinehpeh lou uva le koin einehpeh ding u ham. Hijeh chun lungset tah in ahung jouse hi khatcha an nelouva kile kit lou ding. Ahithei ahile na inkote ahung lou um a le tupin phone bol uvin lang an neh phat tai neitipeh u lang an hi nekhom leu hen ti pa hi kahin deilhen ahi e. Tuilumjang haosapu in chunga kipa thu akisei in, ama hin Tuilumjang a konin buhon a, manchah dingin thing ahin pohpeh uvin, chule thing ahin poh banin sijou toh ahin pohpeh uvin. Hijeh chun Tuilumjang haosapu chunga jong kipa thu isei uvin. Koite nute a jong akhoh jouse tarpaulin ahin, ijakai hi akhoh jouse akilah in akimangin, Hijeh chun koite, nute chunga jong kipa thu iseiyin. Kipa thu seina hi, hichan chun ngang katin, iamkhat tia seilhing lou um ahi jongle, aseilhing dan in gel uvin lang, iamkhat a seilouva khoh behseh um ahi jongle, vel a phat kahin thum kit jongle hi intin, kisei sei le, ajo khat le kipana behseh in lhasetna khat kisei doh kha intin, seikhel seival um intin, hichan chu hitan ti kakipah e. Pathen henga taona mang tive. Ingailu hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho pha phat pha damna neipeuvin, kum 2025 March tarik 7 chan, khosung veng sunga tuninin imacha boina umlouva, hiche lai muna, nahou intheng muna hi, chanu Hoijonlhing keng neina dinga, vangthumpehna le lhahdohna kin gon, lha ijat, nikho ijat ham khat masanga kin kagon ho, tunin amun le phat tah neipui lhung uva, mou la dingte hen lang, keng le kanga sopi u le nao eingailu a hung kalsong ho, amaho jouse jal in jong namin kathangvah kit in, Pakai Pathen, tuni program kaman sung uva, mihem hina a kakhelna ho neingaidam un lang, kathum khatna kasei khatna ho jouse u hi, loupina vahchoina thangvahna nangma hung chang dingin, hichenga chu namin thangvah pumin huhhingpu Jesu Christa mina na anga katao ahi. Amen. bol umdan hi, hiti hi je, themkhat ka sei chan chu. Man le mol hi, atha deu bu ti hi jong le, tina lhangpi ka chu ni ni hi va chu. Aman tam deu kimin, aman lhom deu kimin. Ahin, aman aga tam jeh a chu, sangtah dola ti tina man hi ti ko na. Ti ho hi, keiho insunga hi Singson la tong tom te kani hi. Keiho hi kabulpi pen pau chu chi ahi, Khongjang pa hi. Hiche man a hi, pi le pu te ana sei dan uva hi. Hiche phatea kisei lou va le aja khalou atiu ja ji ahi. Hiche a chu, haosapu, koi haosapu jong ka jaosa hi, teng le amau hi, Khongjang langa, Chimapui langa, haosa le loi toh ahi na. Ama nungsang te chun dan le mol ana sem. Aumdan tah hi, keiho Singson la tong pam te hi, haosa, khojol to phau hi, sil 30 ana man dan ahi chu. Ahile, khojol to phau lou, khocha go ho chu, sil 15 ana man. Hichu kaman chu ahi. Tuhin mi abang khat hin, sil 30 pia ma ana la uvin na. Ahile keiho hin, ahi, man hi sulom ta ti ve. Mi a jong jou sagi jou get um in na. Eiho, sil 10 le sil 5 iman man ti thei pon ti ti va ahile. Masanga pi le pu te ana gon u ahi jeh a chu, akoi ham asumai ngam dinga kium talou. Ahijeh a chu, sil 10 le sil 5 man te kahi keiho hi, khojol katu pha lou jeh uva. Ahin, hiche a hin, cheng khat jong sil khat a la mo ani. Athum dan chu. Ahile mi akhang khang a ana che le hi chu. Eima khang khang toh lang pet ta hi ta. Hiche kasumai pa chu thum thei lou khat ahi jeh a chu na. Hichu, nahet chen ding uva. Haosa hihen lang ahung kikhom mi ho jong lou chu. Keiho insung man dan hi kahin sei chen u ahin. Mun dang dang a chun, sil 10 kaman e ti a ijat ham la jong. Abang chu, Pathen min in man jong la pum kate ti jong chu um in chu ama ngaidan chu hi. Ahi, eiho hi, eiho pi masanga nu le pa ten dan ana sem pau chu. Hiche pa chu kilha ngam lou ahi ti pa chu iga seidoh nom in. Dangka lakh 1 nahin poh nauva chun, lakh 1 le 2000 nahin poh nauva chun, 50,000 hi, man lamkai in kalah diu na, sil khat in kalah diu vin, chule 2000 jong chu sil khat in kahin lah peh kit u. Ahile, anungjui amo sese chu kahin sumai peh uvin, ahile, man hi sil 2 kahin batsah u ahi na. Hi sil 2 chu ipi ham ti ahile, khat chu damlou sil hita intin, khat man khat nabat pen ding pa chu Pathen lungsetna dama in kilutna nanei phat teng le, hichu, in neite a kona nu lam ima jong kahin chohpeh nom them jeh uva chu, hiche pa chu kahin sumai kit thou vin tin, damlou sil pa vang chu um jing ding ahi ti pa chu iga seidoh nom in na. Hichu, hijat a kasang a chuti ti da hi ti vin, ahijongle, alangpi a hijat chu nahin choi u ahin, hijat chu kasumaipi u ahin, hijat chu nabai ti pa chu, hipa chu ikihetdoh le aphai ti pa chu ahi jing e pau na. Hichu jeh chun Khankhodol in, hiche hi keima abepa in, tahin kahin vansil lha in, man lamkai ho le thil dang ho chu 13 ho hi kasibal soh kei ahi na. Ni hi kasibal lou. Hichu sil 2 na baba ti ve sa ta hi in, hiche pi ahi, bepa in in sanpi in na. Sil 2 na baba. Sil 1 chu hile, sil baba bangin, Pathen lungsetna dama ikin gun na ni khat hi. Nu lam ima kahin chohpeh ding kisumai in tin. Sil 1 vang chu hile, damlou sil pa vang chu. Pathen lungset a ita ngon, aphat ding le hung ti ta inte. Hichu sei ding. Hichan chu yellow da, dang loi kisei nom na nei uvem? Um ding te lou na. Pau sei nom na nei a? Ahile, kei kasam pen hijongle, an koma pau khat hi jing kati na. Pau ti ve la. Ei ngailu jing ka Pathen, mi kahi uvin, kasam lheh jeng uvin kaling jou pouvin. Hi in la Pa nangin lungset a kajing uva. Tuna kathilbol ho hi, keiho pen masang sanga, pu le pa ten khantoh natho ho chu Pakai hin tho kahiuvin. Nadeilou lama, tua thilbol a koma lungset a eingaidam in tin. Kathum in ahi, hiche sabah kaneh u hi, kingailutna buibah kijoh theina hung hi a, chate kinei ding ho in jong vangphatna anei uva. Keiho in jong kilungsetna kanei theina diuva Pakai kathum in ahi. Hiche kaneh nauva hi tahsa a dam theina kanei thei uva, nangma geldohna kanei theina diu tin tho jouse chu, hatchungnung ka Pakai Jesu mina kathum in ahi. Neo to. Kodola thilpeh u thong kahi neo mo na. Hichu a list in simlha ing katin. Inneinu toh abenu in hin silpeh intin. Ponpeh hung kichai phat teng chule, ipi pi a sum ken vel ham, ipi vel vel ham chu kipetu ve ti uvin. Teng le, apa neo vun. Taona khat hin man ahile chu, hung hi jeng ding ahin na. Adang ho, hiche kal a chu nahon seinom ipi nanei uva. Kei kakipat masangin. Ngaichat seilouva kho ipi nanei nom uvam? Um talou na. Apan tang kate ule. Pon silpeh dingin, number 1 na, Khupjang a upa. Abanin athum channa dingin Lunkam apa neo. Lunkam apa neo. Nu Hatneiting anu neo. Amani umlou na. Nge nge. Ahile, anga channa dingin Tingjalam. Nu Tingjalam. Nu Hoikim. Ai, nga um thei lou lou, hasi kilapi jeng un na. Nu Tingjalam, Nu Hoikim kichai ta na. Pa Khamjaching, apa neo. Nu Vahjaneng, anu neo. Ikibang chen uve, kihong jana, mun atam atam. Akimajon thei khop se ive na. Absent atam ta e. Pastor Lunkhosat, apa neo. To, Nu Lamneikim, anu neo. Kipa um e. Midang igel doh lou, neni igel doh. Upa Khupthang Bebul, Nu Lamneilhing Bebul. Nge. Lamneilhing na. Nge, nge. Pa Tongthang, Bechapa, Nu Vahsi, Bechanu. Chana, aban chi diu ta. Nu Chinneng, anu neo. Pa Thangjang Baite, Tubulpa. Pa Hemlun. Hello. Nu Chinneng na? Anu neo. Anu neo na. Ipi la nai lou ha. Nu Chinneng. Ale Pa Thangjang Baite. Nang ni na. Mani chu nupa hi. Pa Hencham na. Pa Hencham kila ta. Pa Hencham kila ta na. Ahile, tua ani te ding la chu kati. Pa Hemlun, Hemlun. Ani te tan te na. Ani Len, Pu Nengkim Baite, Ani Len. Ani Neo, Deineng, Deineng, Ani Neo na. Asopi numei ho na. Nu Ningjalam, a u Lenpen. Nu Ningjalam, u Lenpen. Nu Ningling, anu Neo. Nu Haineikim, a u thumna na. Nu Chinneichong, anao neo pen. Nu Ningpha, a u. Hinpina kam phong lu chu kipa anin sa tiu jengin tin. Tuhin, aban chu la tiuvin. Khankhodol a in anei u. Ale aban a chu Kongvo. Sahapeng Sin. Aban le, ini la kong Aum dan chu na, eiho si vang ahi. Eiho hin ipi u ya, amaho chun anop dan a la ka ti chu. Ipi doh nung a chun thu inei ding lou. Eiho ti hon, Vailhuncha iga ti le. Nadon teitei ding u ti jong khat hi ana. Hiche hi, themkhat khat, ikhel dong dong ngai ding kati. Ikhel dan kati he. Mi ipi doh nung a chu. Ole, bepa hung kisan pa chu hi. Te hung kisan in lang achaina ke chu sahap. Kisan ta. Na khum nom kha u le. Chanu thi kenpi ding ho, organizer ho, thil tam tam tah chu akigel mo chu ahi deh poi. Ahijongle tu le tu dinmun dinga hi akinei lou jong ahi in chule ipi ham, akiboi um sau sau vin na. Pathen in pha asah ahile itho jong chu lunggel khat chu anei tho le akilom in. Jong chu, anu in jong, apa in jong, vailhahna kam chu. Ahi nalai na. Hichu anu le apa jong phat in mang tho vin tin. Tua hi. Ale, album book. Album book. Album book. Chu na sei ta, electric kit chu. Sei chai ta lo. Chai ta na. Album book chai ta na. Electric kit chu la. Sei chai ta. Sei chai ta. Ahile, abana chu cup set 15. Cup set. Kum 15 din na? Kum 15. Kum. 15. Di. 12, 11, 12. Ahile na, plastic bowl khat. Plastic bowl khat. Plastic bowl khat, glass bowl khat. Glass bowl khat. Beta chu la dang jo ki, chi pian. Bright. Chi lo pia. Bright ni blanket khat. Achu kile ji tiu ham. Aji lo chu. Aji lo chu. Di khat blanket ham. Bright ni. Blanket khat. Nu le pa in phat hin mang in tin, amani in manchai phat teng le Pastor pu apaneo in taona hin lha in tin na. Hichu hi jing lou ti ham na. Insunga kona kachanu kahanu. Ahinla leitol lama itou tauvin ahile, themkhat lungthom haona khat kanei. Ahoi chu hile, aphat le amun dungjuiyin kalamai tan. Chuti tan tin. Jongle, chonna khanna hi jui lou thei ihipoi. Thil ima akisuhsel teng le, golnop dan hen nang ipi kibol le, pha ding ham ti chu kei nagel ahi. Ahoi chu hile, akisuhmo chu aumpoi, tin kala kit in. Tuni hin kachanu hi nipi noiya kalha nom e. Kanop dungjuiyin nipi noiya kilhan. Haosa upa, houbung lamkai ho hetpina le apu apate, anu apite hetpina le phatchana a thil ingaito uva, thil ima jouse kigo ngai. Houin a jong kasei tan, itobang dinmuna din ding ham, ahilouva ahile itobang hinkho man ding ham ti jong, huilhung man le hila, lunggel kicholdona, hailhungna jong kinei man louva, hiche hin eilonbuh khum kit le, kasei ding dol jong kasei thei pon, kabol ding dol jong kabol thei pon, kahina ding dol a jong kahi thei pon. Kalung amang e. Thuboi laboi hon eisuh lunggimna pa hi tuchan geiya hi kalungthima cham den nalai. Hijeh chun chomkhat khongai ding, chomkhat khongai ta ding hite ve, kihailhung dom hen tia thu ana kipeh le, ana ho langin ichan ham geiya kinona nahin nei jeh uvin kanang nom tapon. Nachang sala kichai ding dan a katauvin, hiche jong hi Pathen thilgon ahi ti kalan. Nachang sala kichai a ahi jongle kichai jeng in tin, kei vang kalungthim hi kichem lou lai. Hijeh chun kabol ding dan jong kabol, ima kabol ding dol in jong kabol thei pon. Tu chunga hin kachanu kalhahna hin ipu ipate chena dol a thil ken von ken jong imacha kagon lou e. Ipi jeh inem itile, ka inchen ka dinmun jong naheuvin, khonung teng le itobang hinkho ahin man uva, chenna touna, tongapna, itobang dinmun a ding diu ham ti jong hi kihe hih lajin. Hijeh chun jou teng le, ka bepan jong ahin sei ding hina jongle, kahin sei nom chu. Jou chun custom kihouna ka bepan ima jouse asei chai tan. Hichena chunga chu Pathen in damna eipeh uva, phat pha phat hoi eipeh nauva ahile, akit teng le, ipi ham bol ding chu kin kihet nai ti pa chu kahin sei nom ahi. Tuhin hiche hi avan in hiche hi kabol ding, hiche kati vang chu imacha kasei lou ding ahi. Kabol lou jongle kasei lou ding, kabol jongle aphat dungjui hung hitan ti. Hijeh chun tuni hin mipi lah a kasei banga chun, kachanu hi Pathen thua kahin khoukhah a, kahin seiletsah a, hung seilen ahin, ken jong imacha dang ken peh thei kanei pon. Eiho Christian te a dinga athupi pen, chujongle vannoi leiset a mi jousen adih e tia ala u lekhabu ho, lekhabu jouse lah a chungnung pen Bible la hi tunia hi kavailhah nom ahin. Hiche masanga chun anu in ipu ipa chonna dol a iba khat a-opeh nom in. Hin opeh intin, chujou teng le keiman Bible a kahin vailhah ding ahin. Hiche hi akichen jing dinga anun ahin opeh hintin. Ipu ipa ten gou manlu tah a anei u ahi. Anun jong thei khamkham in achanu a dingin hiche hi ana gonpeh thei jin ahi. Tua kong le bel thil le lo thil neo neo ho chu ahile, atamjo present a kon ahin, min ama present abol dungjuia chu kahin pe ahi ti jong chu kasei nom e. Keija konin vang thilpha kibol ho chu ahile kingailutna a kibol ahita. Custom dungjuia ipu ipa ten ana chepiu chu ache a ahile kichai jenga kagel. Hijeh chun tuhin hiche ho jouse chung vuma athupi pentah kachanu hi hinna lekhabu, Pathen thutheng bu hi ajineina a jong insunga avaihomna ding, avaihom them theina dinga chihna apethei Bible. Chujongle ilunghan kom jongle eisulungdam thei Bible. Ilungdon lunggim teng jongle lhamonna eipethei Bible ahi. Hiche hi leiset a ding sehseh ahipon, tonsot a dinga hinna lekhabu ahijeh in, hiche lekhabu hi ahinkho lhum keiya akipuisah ding. Chujongle damna anei a, ahung te a, ama nungsang teng jongle achate atute puijang thei dinga hiche lekhabu thupi pentah a hi kavailhah ahi ti hi kasei nomin, tuhin kei khut a konin hiche Pathen lekhabu theng hi hung sanpeh pan ti. Hiche chu tunia kachanu kavailhahna hintin, apaneo jong ahungin, apaneovin hoitah a Pathen thua, Pathen mina taona aneipi a availhah ding kadeijin. Ama jong Pathen thaonu, Pathen mina thao kinu, thempu khat ahina dolin, taona neipi intin, chujou tengle hiche lai insunga puilut ing katin phattah a, kotbula keima tah in phatthei kabu a kasoldoh ding ahi. Hichu achaina a ken kahin seinom hitante. Tunia chanu Alhing, Hoijonlhing, Pathen houdan thenga kengneina ding tohgon igon uva patna, hiche lai muna, in muna kona lhadoh thei ding chan itoh itham ho, isei isah ho, kin ho jouse chai thei a eikoi uva Pathen ahin. Kei jong kakipah in, taona mang ding ihi nauva, Alhing in phatseh a nageldoh ding le nakibop jing dinga kadei chu, koi hethei a pat a insunga devotion inei uva, vachoi la isah khom ho, Jesu bou kadei pen e kagol din, ti hi insunga kalapi u ahin. Sumil louva, phatseh a Pakai toh nakivop jing ding kadei in, chuteng le Bible chang nakiken dingin kasim nom in. Psalm 121, chang 5 na a, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu nakhut jet lama nalim a pang ahi. Sun teng nisa nasang kha pontin, jan teng lhava in jong nasal ponte. Pakai in thilse jouse a konin nahung bin intin, nahinna jong huhbit nante. Pakai in tua pat atonsot atonsot geiyin, navaikon navailhun in naumpi jing hen, ti chu kavailhah nomna ahi. Taona mang ute. Pau hatchungnung lungset them Pathen, hinkho damna nangman neipeh uva, vannoi gilou chonsetna gal le tol lah in, gamsung lo dim jongle, nangman naphattheibohna neimusah uva, tuni nikho a Pakai, kin loupi tah te ho bol ding ngaitona kahung kipan uva pat a Pakai Pathen, chon le khan, dan le mol nangman neipeh ho kahin ho uva, hiche insunga kachanu akeng neina dinga nangma mina hahdohna program kigong ho jouse, houin langa, houbung mipi toh, angailu cheng toh, kinte ho kabol chai nung uva, dan le mol neipeh u Pakai, chonchan, thanchan, nupa pipu hina a, custom neipeh ho jouse abancha hin tol a, kisuhmona le kilungnopmona le boina hahsatna imacha umlouva, hiti ho jouse chai thei a, in a kona lhadoh thei dinga nangman phat pha neipeh jal uvin kakipah u, nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Jing ka Pau Pathen, kachanu hi, pa sena tuia hin khoukhah nangman ahin, hin khanletsah a Pakai, pilhing hin suh a, chuteng le jinei thei dinga hin koi a Pathen nangman ahin, hichan gei hin puilhung Pathen chun mabana jong ahin kholhum kei a napui a, Amazon langa jong Pakai, nangma lungsetna chan a, Amazon langa Pakai Pathen, achenna insunga, masanga, tahsa mihin a vangsetna nagel ho jong ama jal a vangphatna um a, nangma jal a Pakai phattheibohna tamtah dong thei ding jong, namapui peh ding nakoma kataopeh nahi. Tahsa damtheina ngaichatna jong nangman damtheina pen lang, lhagao lam hatlou kom jongle kilhamonna dinga nangma thu a, Pakai nangma kingai jinga, kineppi umtah minu hung hi a, Pakai Christian insung nom semdoh thei minu hung hithei ding phattheiboh ding nakom kataovin ahi. Akampau, athusei, achonchan, anunkhat chan ho jouse hin nangma loupina podoh a Pakai, hita chu ahin kholhum kei a, insung mi ho toh lungkhat thakhat na nangma lenggam natong khom a inchen semkhom hithei ding jong phattheiboh ding nakom kataovin ahi. Eingailou ka Pau Pathen, kin ho jouse chai thei a, kalung nachimset uvin, kadei bang tah uvin Pakai, kalungti bang tah uvin, gong thei hih jongle vang, kin jouse chai thei a neikoi jal uvin namin kathangvah uvin ahi. Mabana kakimanchahna ding u hiche insung hi Pakai, ka insung u hi, achanu uvin, Pakai keng neina, ji neidohna, nunga hin thomhaona um thei ahin, lunghelna jong um thei ahi. Hiti ho jouse chu neilahdoh peh uva, lungmonna Lhagao Theng chun khat cheh a neiumpi diuvin jong kataovun ahi. Kathumnau phatthei neiboh un, kataonau neisanpeh ding uvin. Hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao u ahi. Pathen in nachena, nabu intin, napanpi jing intin, nachena a, nanu napa, sena thei le chu, Salute in hen lang, lungmonna in na umpi hen lang, mi lah a Pathen umpina na chan jouse, mi ho mu thei a seiphatna, chujongle olchatna, na chunga hin Pathen in phatthei hen lang. Mi ho chung puma phatthei ho jouse Pathen in pha um suh, Pathen in hiche a thilbol theina chang ching tai. Tuni a na pa kei na sen na tu a pat in, na nu toh kahin sin in, Pathen lungdei lama kasim nam, kasim nam ti pa hi kicha jing puma kahin sin a, hijeh chun Pathen lungdei banga nang jong na te na khang, na in neipu lunglhaina a hinkho na man. Cha le nao, salute man hin hin hi. Pathen in phattheina boh hen lang. Vang a mo jouse Pathen in phattheina boh tahen. Pakai Pathen, ka chanu, Pakai insunga kona leiset mihem na sem a, Pakai, numei ho aji neidoh them le apasal apen jing. Hitobang ma a chu ka chanu apasal ding hiche hi ahin ka doh kei a, achenna ding mun ahitai. Leiset a damsunga a permanent mun ding nangin umpi a, pui dingin lang Pakai, thilse thilphalou ho a kona vengdoh dinga, thuphalou ho jouse a kona vengdoh dinga, ahinkho nom kei a, nangin na kilhonpi jing dingin Pakai Jesu mina ka taopi. Amen. Choi, mihem asa kasom hing.